Selamun aleyküm. Temaşakar azîz, şun şima xêr ib. Êri ma yona bernamo newet hê huzur şima d. Vêr xeber ma ene vaj, kanal ma abone biyen, like biken, bar ken, vila ken. Kanal ma YouTube id Abdullah Narin yaxut Murat TV. Facebook diz Murat TV. Hem Facebook id grubê ma r üye biyen, hem iz kanal YouTube ir abone biyen. Pê ene şima destek don ma, ma bên zaf, zon ma verdiyen. Malum şima her hefte roc şeme şond saet 8 id ma en bername virazên. Bername ma, ma bername xwu zon xwu ser, zon pîrikû, kalikû xwu ser, zon dadî xwu ser ma kal kên. Pê zon ma ver bidîyo. En zon ma, malum şima, goreg UNESCO vona, ho bin tehlikî vînbîyayîş id. Zon iz senî xelisyen? Pê kal kerdiş id. Yanî bînatê xwu d ma zazakî gereka kal bikir, qijû xwu d zazakî kal bikir, hawalû xwu d zazakî kal bikir, çarşû id, kîye d, mekteb id, kunca bi ma gereka zon xwu vercu kal bikir. En zon hem edebîyat id, hem tarîx id, hem felsefe id, hem îlahîyat id ma gereka kal bikir ki zon ver bidîyo, gonî bo, kelîmeyê, îstilah te zîyedî bi. Belê, emişe hunc mewzû ma, hefto verîn ma va dinya ha kum heta şina, zon ma ho kum heta şino. Dinya ha kum heta şina, êri çê Zelale neysena. Dinya Leyla, dinya kum quwetî zaf bo û zulm keno, dinya di yo edelet neysen. Dewlet û pîl û dewlet pîl, dewlet û qij û verdên pîye, bînatê yin fesadê virazên, yin uca sîyer kên. Belê. Emiş di heb meyman, hîrê heb meyman ma est, misafir ma est. Burhanettin Dağ Hoca, Kadri Sadık Sadıç Hoca û şaîr Hacı Süleyman Ertuğrul, înşallah bên meyman ma. Ma yin id sohbet kên. Mewzû ma muhîm mesele ma est, ma ayin ser kal kên. Kadri Hoca, ti xêr ome, sarî çimû ser ome. Xêr mondê, sarî çim weş ib, şond şima xêr ib. Şond gueşdarkarun pîyerin iz xêr ib. Sarî çimû ser, xêr silomet ome. Burhanettin Hocam, ti iz xêr ome, sarî çimû ser ome. Şond şima xêr ib. Şond ombazun xêr ib, temaşegerun ma xêr ib, şima pîyor weş silomet. Sarî çimû ser şima ome, xêr silomet ome. Burhanettin Hocam, emiş yo çend heb mewzû ma estî, kal ma est, ma ayin ser kal kên. Siyaset dinya ser ma Şengay, zîrvê Şengay ser ma gereka bine kal bik, o hefto verîn uca kêm mendî. Feqet daha hîna muhîm yo mesele ma esta, rahmeten lil alemîn. Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem wîladetîye ma tim şewê mewlûdû ma vûn, ma tebrîk kên. Feqet wefatîye, ma qalê wefatîye nikên. Yanî ruejî wefatîye gereka ma yo çend kal bik en xusus id. Eg musaade şima est se, vercu ma enî ser binê kal bikir. Yanî wefat senî ki wîladet yê, bîyayîş yê, umyayîş dinya, umyayîş Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem, umyayîş dinya çend muhîm, şayîş iz ma Endek muhîm, ay ser ma gereka her ser, her wext ma qal bikir. Ehemîyetî çin o, îna yo çend cumlot ma tu ra îzahat biwaz. Uca ra pê ma zon xwu ser, îstilahu zon xwu ser ma qal kên. Dinya de ene Şerqul Ewset, rojawun mîyonîn ma wîn tira, ma o qede vaj. Îtya de mesele estî, ma ayin gereka ser vindir. Dinya bîya sey dew. Yanî zerê dew de cîron tu adir kê yik se, o peron kê tu iz. Ay ra ma gereka în ra xeberdar bi, ma ay ser vindenî. Îna mesele ma estî. Dinya de şima zon, axlaqî yo tefessuh ho virazîyen, enîz teşwîq ben. Ene mesela esasen pîyorê peyxamberu umyayîşiniz esas mesela ena axlaq, semedê axlaq ume, êrî zî şeytun dinya senî exlaqen xeripyena, ay ser hê heta xîretîn est kên. Hîn çî nimitikî nikên, aşîkare kenî. Hîn yo hudud iz cîr niverdo, heta vaj aha rezalete ha yena qirik. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem ser ma vindên. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ma vernîyê bisilmontî ma vun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ma vun. Ez şehadet kenê, o Homa yo, Homê ra ber yona îlah çin yo. Allah est, peyxamber iz qasid yo, resul yo, ma enê şehadet anî. O peyxamber ma ser şehadet aş, ma vun peyxamber ma wefatî ser çend kelîme ma tu ra wazên, kerem bikir. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Şoyê şima pîyornun xêr o, bi silometî yo, bi weşî yo. Tabî ki şewê wefat Peyxamber aleyhissalatu vesselam. Tarîx wefat ser, yanî di hîrê rîwayet est, yo Rebîul Ewwel, di Rebîul Ewwel ve 28 Sefer. O muteber tarîxî est 28 Sefer, yanî emş siba 28 Sefer a, emş şewê wefat Peyxamber aleyhissalatu vesselam. En îfado rind Nehcul Belaxat, yanî vate Hezret Elî ra, Îmam Elî ra ma eşnawên. Wextê Peyxamber aleyhissalatu vesselam wefat kerd, yo cumle va: Ya Resulullah, bi mêrg tu wa va, yo hadîse virazîya ki bi mêrg yo înson teke ena nivirazîya. Mêrg tu wa peyxamberî hîn qedî. Yanî en merg hîn peynê peyxamberî ra, ba tu wa hîn ezmîn ra, yanî bi mane rîsalet û şerîet û dîn id hîn xeberêk nîna. Yanî mêrg bi sebeb birnayîş xeberon asmon, yanî hîn wehy û rîsalet, bi mane rîsalet id wehy hîn birîyo ve mêrg tu enqede yo hadîse. Pê mêrg yone ya enqede yo hadîse, yo durum nivirazîyo. Yanî tabî ki bad peyxamber ra hîn ya peyxamber ome, ne xeber bi mane dîn û şerîet id asmon ra xeber ome, ne wehy ome. Yanî mêrg peyxamber en muhîm, en ene ra weş îfade ez texmîn ken ço nişko vaj. Ay dîyin iz tabî ki peyxamberon, pîyorê peyxamberon ve peyxamber ma dahîl di hîrê heb hedef muhîm yin bî. Yanî hedef verîn tewhîd, leqed erselna rusulena, yanî ma peyxamber xwu eşawit, ve leqed erselna fî kulli ummetin resulen en i'budullah wectenibut tağut. Yanî pîyorê însonon, pîyorê ummeton id ma peyxamber eşawit ki esil mesaj yin, vatê yin o eslî eno. Yanî yo Homa est, Homay rê îbadet bikîren, heta hetê Homay bigêren, vatê yi bikîren, şima vatê yi nikir se, şima mehkum vatê başqa merdimon kên, şima vêr yi çot nêb se, şima vêr başqa însonon id bên çot, ve şima emir o vatê yi gueştarî nîkir se, yuna emir vate don şima, ew şima ri ben îlah, weştenê bo taxut. Ê îlahon ra xwu bir bîrin. Kekê Hecî Süleyman kerem kerdi. Hecî Süleyman Ertuğrul, ti xeyr ome. Xeyr mîyon de, şûn şima xeyr ê. Homa şifê xeyr bido, ti rahatsız, ling ra ti bî rahatsız, ti tedawî bên. Ma hemî şîfa temenî bikir. Tu înşallah nêzdî ra ti bên weş înşallah. Razî, teşekkür kena şima. Allah razî. Burhanettin hocam, ti sekin, durum senî? Allah razî, Süleyman abi, hacim ti sekin, keyf tu sinîn, ti weş, ti selamet, kesaletê tu bertaraf bî? Elhamdülillah. Binê îdarî ken, ma o tîr vaj. Kadir hocam, ti sekin, durum senî? Hürmet ken Süleyman abi, şûn şima xeyr ib, ti xeyr ûmey. Eyvallah, xeyr mîyon de, Allah razî, teşekkür ederim. Ma Zazakî yo niweşî esta, yo zî naxweşî esta. Niweşî, niweşî hastalık, ama naxweşî keyfsiz, keyfsiz. Ma ay tira nivin niweşî, ma vin naxweşî. Naxweşî tu înşallah bertaraf bîya. Çok şükür, ma hêdî hêdî, ma tedavî ben. Înşallah ma vîyarnên hocam. O hedef dîn peyxamberon iz, yanî sureyê çi, sureyê Hadîd id Allahu Teala zaf weş îfade ken. Bismillahirrahmanirrahîm. Leqed erselna rusulena bil beyinat ve enzelna ma'ahumul kitabe vel mîzan liyekumen nasu bil qist. Ma peyxamber xwu erşawit, ma bi delîl erşawit, ma bi elameton, îşareton erşawit, ma kitab pa erşawit, ma terazî pa erşawit. Sebeb çin o? Înson bi edalet hukim bikir. Hedef dîn peyxamberon iz edalet. Ama edalet ra daha muhîm ki Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, "Innema bu'istu li utemmime mekarimel exlaq." Yanî ez omeya erşawitiş ki ez fazîlet exlaqî tamom kir. Yanî heqîqeten o çû ma êr hê vînên, yanî ço dönem, hende dönemik êr ma ê ti exlaq nêhelesîyo, helesîye, ma enqede vun Zazakî, helesîyayîş exlaq, exlaqî çürüme. Helesîyayîş exlaq zîrvek o. Yanî însonon exlaq yin bixerip dîye, metbuat, gazete, çewre, yanî pîyor bî seferber. Yanî ecayîb o ayet, Sûre Nîsa yon mi vîr, ez o ayet wazan şima wa heqîqeten bar bikir. In ayet ser zaf xebat nibîya, binê ez texmîn ken ma îxfal kyo. Êr ti bun, yanî ponc çeşît inkî înson, ma yo cinî nêr may est, ponc çeşît inkî înson vet werte, yanî cins vet werte, zamîron hê degîş kên, ti dî ma vin ya veya wi, inkî Almanya, Ewropa qanûn hê vecên, şima mevajên wi veya ya, yuna zamîr vete zîyêr. Yanî belke wi wi nîyo, ya wa, ya wi nîyo. Yanî ez nizon, yanî hedef in gurî çin ê, divers viraşt. Nîya wela ez cinî omeya dinya la ez xwu cinî his nêken, ez cumyerd a. Nîya wela ez hem xwu cinî his ken, ez hem xwu cumyerd his ken. Wela nîya ez xwu cinî his ken, nîya ez xwu cumyerd ken. Yanî ecayîb yo tufan, yo exlaqsizî, yo heliseyîş, yanî bîexlaqî, yo heliseyî exlaqî ho virazyon. Ay ra her heta, yanî her heta sadece in cinsîyet têna nîya. Ruşvet ra ti bîyer, aîle ra ti bîyer, zîna ra ti bîyer, yanî piragirotiş ra ti bîyer, rueniştiş ra ti bîyer, wariştiş ra ti bîyer. O çû ma vun norm, o çû ma vun fazîlet, o çû ma vun yanî exlaq înson îhtîyacî esta. Heqîqeten rê rê merdim însonon vînon, yanî wellahîl ezîm bîllahîl kerîm heywon ti muqayese kên, heywon ê guron nikên. Yanî in gurêk mesela in kî hê kên, in yürüyüşün mürüyüşün hê kên, lê heywonon de in gurêk çinî. Yanî ya maya ya nêr yanî. Heta yo heywonik enqede yo exlaqsizê kêrden yanî ceza dên ci. O. Inkê êr ma enê hol fehm kên kî exlaq çend muhîm. O ayet ez wazen şima wa bar bikir. Ha, tu ardî de, "Ve la udillennehum, ve la umenniyennehum, ve la amurennehum, fe la yubettikunne azanel en'am, ve la amurennehum fe la yugayyirenne halqallah. Ve men yettehize şeytane veliyen min dunillah fekad xasire husranen mubîna." De tercumeyê hîn ti bikir. Yanî, tercumeyê ne bu? Muheqeq ez yin ra raşt raşt vecen. Yin şaş ken, ra raşt ra vecen. Ez weswese fînen zerrê yin. Tirkî vun takıntı. Takıntı. Ez yin ir emir ken, Gueş duwarun, gueş duwarun, gueş duwarun, şekil duwarun, yanî şaqnên, degiş ken, ama dewam yi de mexluq Homay, xelq Homay degiş ken. Yin gueş duwarun şaqnên, muhaqqaq ez yin ir hîna emir ken, yin viraşte Homê bedilnên. Viraşte Homê bedilnên. Îşte o çünkü êre nuqta peyin. Ez yin ir emir ken viraşte Homê bedilnên. Bo bezre ra ti bîyer genetik vun. Genetik ko te her çî xerepno. Daron ra ti bîyer, xele ra ti bîyer. Inkî genetik înson in. Yanî heqîqeten aîle hê xerepnên, înson hê xerepnên, cins hê xerepnên. Yanî ço dönem, ço tarîx id enqede her heta, yanî bêexlaqî bîya fezîlet. Îtya ma o vatê peyxamber yon ma vîr. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam vun, hole bikiren, yanî hole emir bikiren, xirabe ra însonon dûr fînen. O yo zemun vun yon, yanî hole bena xirabe, xirabe bena hole. Yo zemun yon, yo zemun yon înson xirabe emir ken ve hole ra însonon fînen dûr. Daha, enqede yo zemun iz yon, ya Resulullah, vun daha xirabe iz yon. Xirabe bena hol, hol bena xirab. Xirabe bena hol, hol bena xirab. Ma êr ho dönem o çağı cuyê. Ayet verîne, yanî enî şeyton vun. Vun o ki ez rehmet ura, çike vun ez zî qesem kenî ke ez înson enqede, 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 enqede ken vun. Êrî zî, tabî şeyton, îtya şeyton kom o, enî ke pîyasa de namê, nome şeyton ra xebitî. Yanî seke tabîat înson degiş ken. Yanî cinî ken cumîyet, cumîyet ken cinî, înson çeşît çeşît pê amelîyatû tabîatî degiş kenî. Yanî çî eka cumîyerdî zî, yanî tena cinî nîye, cumîyerdî zî to nîyên, konce yê zince yî ya, koma zince doktor ya, kom gueş yo, kom gueş doktor yo, kom çim yo, kom gurey yo, kom gurey pê amelîyat kopa. Îna, ya enî zî yo sektör, yanî dinya de yo tay hêz, tay înson, qismek înson hê vêşûnê ver mirên, xela esta, pör bîn di zî milyon dolar enqede gurê, guro betalo di, qey çim, qey gueşo, qey zinco, qey amelîyato cinî. Mesela yo niweşî şêr doktor, cîr masraf nikên ama ege yo vaj ez cumîyerd a xo ken cinî, dewlet masraf yê dona. Yanî enqede yo acayîp yo, yanî ti enî îzah bikî nişkên bin ra vecî yanî. Ez yo çî vaj, yanî mi çimon xo ra dî, çimon xo ra dî, gueş xo, yanî însonon gueş xo degiş ke, gueş argueş veya gueş hêr veya gueş merrî. Yanî şekil bi şekil, Allah muhafize bikir, zerrê gueşon vejên, tekerlekon kên zerrê gueşon. Yanî enê yo çî yo. Îşte en o şeyton îtya, en şeyton însî yo, en şeyton cinnî nîyo. Tabî şeyton cinnî yo, însî hê pîya. Ama yo bilgîya bid şima. Wextig şeyton, yanî bi irtibat Homayî şeyton ra behs bi, nomê îblîs yon. Îblîs. Ama îblîs maneyê çin a? Debalius, yanî awig her çî kön tiyemyon, xerepnon, qariştiran tirkî vun. O kelîme uca ra kota erebî. Ama wextig irtibat însonon id şeyton ra behs bi, kelîme şeyton yena. Yanî awig xu vêşnon, o awig heta hetê xu vêşnon. Îta ez kilm birnen o mîkrofon bid ombazon bînon, şewê wefat peyxamber a, rehmeten lil alemîn ome, peyxamber exlaq o, o peyxamber edalet o, peyxamber tewhîd o. Pîyorê peyxamberon iz ome, en mesaj ser ome. Êr iz, yanî en hîrê heme mesaj iz, yanî însonetê her zaman ra daha zîyad îhtîyacê yin bi en mesajon esta. Suleyman abi îtya derheq peyxamber iz wa mar cê yo şiir biwon. Belê. Kekê Suleyman, kerem bikir. Hocam, mi Zazakî ser nênişta, yalnız yo Wextê Tirkî wa, mi ferq nêkên. Derheq peyxamberê çi zona bib, wa bib. Binê bêka, Ina nêweşî ra binê beka veng mi hol nîvej, qusur mewnî. Ayê ma gueştarî ken, ez uzur wazena. Mescid-i Aksa'dan çıktın miraca, ümmetine sahip çıkan Muhammed. Kurban olam ben sendeki inanca, kurban olam ben sendeki inanca. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. Alemlere rahmet olarak geldin. Nebi ünvanıyla bizleri sevdin. Muhammedül Emin şanına erdin. Muhammedül Emin şanına erdin. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. İnsanlara doğru yolu gösterdin. Cehennem azabı görmesin dedin. Ümmetim diyerek yardım eyledin. Ümmetim diyerek yardım eyledin. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. Dini yaymak için sen neler çektin? Asla unutulmaz senin zahmetin. Yoluna kurbandır mümin ümmetin. Yoluna kurbandır mümin ümmetin. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. Zor şartlarda dini yaydın dünyaya. İslam bayrağını diktin semaya. İsmini yazdırdın arş-ı alaya. İsmini yazdırdın arş-ı alaya. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. Ertuğrul der sensin bizim nebimiz. Yaşama sevinci ve her şeyimiz. Sana dua eder şefaat bekleriz. Sana dua eder şefaat bekleriz. Canlar sana feda olsun Muhammed. Canlar sana feda olsun Muhammed. Huma saat weş bikin. Allah saat weş. Mala Abdullah. Belê. O şiirê yi diyo beyt viyert, o en ayet ome mi vîr. Ayet eno, yanî Sûreyê Kehf, ayet 6. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Yanî ti hên sinî, yanî inî îmûn nûn diye, yanî ti hê xwu kişên, vatê tu qebul nikên, yanî hend ti hê cehd kên, hend ti hê xeyret kên, se kên ti xwu mirînên. Ve Sûrê Taha de zî vûn Allahu Teala, en Quran ma, înşallah ez yonişine. وما أنزلنا هذا القرآن لتشقى. Yanî ma en Quran nêerşawito ki, yanî ti hend meşeqet bunc, ti hend zerar bunc, eger, yanî yoniş bibse, o qede ho mi vîr. وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Belê, وما, doğru ma wend. وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. En Quran ma nêeşnawo ti hend xwu bêj meşeqet. Ama yuna ayet de son, رؤوف رحيم, yanî لقد من الله عليكم إذ بعث فيكم رسولا من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Yo peyamber ma şima mîyon ra eşawit. Yanî in peyamber kiştê şima wo. Yanî ho şima ser miren ve şima ser vêşen. Yo şima, he? Şima ser vêşen. Şima ser vêşen, aferin. Şima ser vêşen ve o çû yon şima sere yir giron ben tamam. En peyamber Yanî çi musîbete şima vînên yir giron bena tamam. In peyxamber Reufun Rahîm mu'minun ir. Bo, Reufun Rahîm sifat Allah ya. Ama Allahu Teala îta in sifat xu do peyxamber. Peyxamber iz ko Reufun Rahîm. Buyurun hocam. Kadir hocam, epey gueştarî ma ke. Kadir hocam, ti hîna xeyr ome? Xeyr mondê, şima pîyerin xeyr bonês. Teşekkür ken. Ti sekîn, ma binê baş engemîn bik. Kadri Hoca, eg ma dî se ma qal baş engemîn kîn. Emser engemîn hasilat senîn? Vun gavêk dinya ra, kurmanc vun, gavêk dinya ra, gavêk Xuda ra. Van qede. Belê. Belê. Ama vatê Qadir Xoca zî sey engemîn bo, enkî yo vato weş va. Şima serra vêşen, yanî heqîqeten teşekur ken. Zaf weş bi yanî. Buyurun. Belê. Tabî sebeb go ma Çolîg id, eniz yo behs Çolîg o, una umbaz bêna kum go mereq ken. Emser yo serra binatîn îb, nîye zaf hol îb, nîye zaf xirab îb. O yo cad, yanî cewin Çolîg o ku arî tede nîyên, remîyês tede xîbtîn. Xaseten çi milet o tede vundê kum het êgmî yi sinî vecîyen. Hêt Karlova una yo ca êgmî yi zaf rind vecîya, yanî sêr serrûn bînûn ra. O yo ca xeylek xirab vecîya. Eniz tabî sebeb heway ra bî, yo ca hewa ame, heway çiçekeyî ke zoa. Yo ca diz çî tê bi reba tede bîya, reba çiçek, êgmîn vist zerrê çiçek. O adaqlî ben sobna ay qezê bîn bên, normal vîyert ama yo ca zaf xirab vîyert. Hama una genel bon ser ra se zaf xirab yo ser nîyeb, rind îb. Her kes evun una o êgmîn go eşken xu hinî hetun ser ra bîn pê bide birn, o êgmîn guret cir bes herhalde. O şima miz pêrs se, ha, şima miz pêrs se, ona 20 ray, 30 ray, bêna 100 ray misafîr bîyêr se, eşken êgmîn bici, ez a wexte yo hal iz. Belê, ma zon ma omez, ma tecrube iz kerd, bi îspat iz kerd. Emser fiyat senîn engemîn, guerê par emser ra? Yanî tabî sebeb go hunî enflasyon pîyerê binyad est, o vayonî pîyerê binyad est a, ena vayonî bîya, yanî sebeb vaybîyayîş êgmîn iz, êgmîn iz eynî qede bîyo vay. Tabî êgmîn luks yo gidaya, yanî înson mecbur nî êgmîn buîr, sê sual, sê xelî, sê ardûn, sê tiraq rûn, o qede yo gida nîya ko ma vac, çend heq ken ço ehend yo fiyat pan milet mecbur yena gena. Rid ay ra, yanî una, in qede yo fiyat nîyew pa kî, nîyewa inîgo vecên in aricî wa zirar vîn, nîyez wa milet una zaf bin kur. O ay ra mesela fiyat guerê par ra bîyo di qat. Guerê enflasyon ra, guerê vayonî, sobna çîgo mesela viraştiş êgmînî diyên şuxilnayîş lazim bên. Eg guerê ayin ra bibîn gerek di qat o nîm bîyen veya hîrî qat bîyen. Inkê bîyo di qat, in di qat yanî nîye zirar, nîyez o qidi guerê sobna serrûn ra, guerê wextûn bînûn ra kar. Yanî nîye pîrikê mi vatî nîye ma maldar, nîye dêndar, o qidi yo hal id yo fiyat nîyew pa. Inkê o qidi oştin seyda. Belê. O tabî kî ez zaf sebeb go ticaret, sebeb go ez zan guri ken, ez zaf qayîl nîya detay yê kuîr filon mal ono, filon mal ono, ti dî înson wextun go yo çî hêt menfaat yi ra ume akerdiş se hin zon çoy nivinden, ti vun ti ona bütün dünya biyar pîyeser derheq çî xud qayîl bik. Ay ra ez ena mesela zaf qayîl nîya derg kir, wa reklam meb, çunkî sebeb en bername ma ez vun ferqlî yo, rid ay ra ona belka yo umbaz xu ya bîgir, talib. Recek ma en engemîn ser, hîngu ser, ma kal bikir. Îna yo bername. O qida ez hadire ya, yanî derheq en gurît, tabî ez nivun, ona ez yo westeyo zaf delal a, la guerego ez zon, guerego mi en gurît renc kerda, zaf ez ona ez çîn nîya, zaf ez siyevek nîya en gurît, ez eşken ona yo 2 saet ser qal bikir. Belê. Derheq wefat peyamber ma, serê, yanî ruej peyamber ma wefat, ruej peyamber ma ser, yo çend kelîme ez tu ra qeyla bigîr. Belê. Tabî Seyda yin behs kerd, hanî çi waxt merd, rîwayet çi qide ez ona xwu zonaya, mem wêcîn ra derheq na mesela. Ama acizane sebeb go qal kota mi, ez in qide eşken vac. Tu dî yo yo çî bad vînbîyayîşî ya, bad go ço kerd vîn newe deyîr yi yen musayîş. Xaseten mun miletê ma diz delalî çî, qîmetdar çî wextun go bî vîn hema qîmetî yen zonayîş. Heta go piyeximber rî erdon ab, heta go piyeximber sêrmuntî kerdin ina ummetir, yo derd, keder, yo sorun çoy nivêca. Eg bibîyeniz piyeximber eştîn bin pilas, niverden ço ona piyer pê tîyemon kur. Bad go mubarek wefat kerd ina dinya ra şi, heta meyît ye hewa erd ib sêr mêşwên ab, peynî yê de şer vêca, milet kot inî dima, kot xîlafet dima, sobna gurê vêjê, gurê go ina hel ray re ço bina qayîl nûbîya zon, ço pê ben tal, o qide gurê bînîya meydon. O rid ay ra, yanî wefat yê milet rî yo zirar id. Yalnız iniz nîyo êr me merden, siba me merden bir tu dî çîd von, "Ve ma Muhammedun illa rasul, qed xelet min qablihi rusul." Muhammed Mustafa wiz têna yo qasid, o ya ver qasid umê vêrd. "Efe in mate ew qutilen qelebtum ala a'qabikum." Eg bimir ya da biyer kiştiş se şima hunê sêr paşno xu ya gêrên aşîn. Maalesef însono wextin go piyeximber Huma Teala ruh yi guret, înson hunê pêd gêray a şî, yanî sinîg yo piyeximber nomo, sinîg o qide yo kerdin nibîya, sinîg ceng nibî, sinîg dîn Allay rî erdona, xaseten ona yo coğrafya qişkek id rî erdona, nomo vilakerdiş, nomo hîşarkerdiş, înson hunê pêd gêray a şî, ene çoy qehrnen. Ez acizane ona eşken ona xaseten yo tavsiye hêvêr bid nefs xu, o kum iz wazen xu yo bar tira bigir sewa big. Piyeximber wi merd şi la êr, ay mesaj go, ay vatê go vay ya da a kerdin go kerda 23 sêr go cuya o cuyayîş yê, çiqa mesela rîwayet yê ray ray ona xelet tede bibiz, hunc seyin ra 70 doğrî, in seyin ra 70 yê go ma bîgir û ma heyat xu yo ruecîn id inî pê bicuyî, ma pê ruecon xu ravîyern, ma pê exlaq ma xirab est se ma duz kir, eg hol est se ma hunc iz a rîyeça hol ser dewom bikir se, sinîg piyeximber nimerd, sinîg ho mûn ma do. La eg tik têna ma vaj nîya wilay wil piyeximber merd, ya Resulallah, con mi feda tu bîn, wa ti memerden, e bimerden, û heyat ma û ruecînî ona bina elaqay ma û piyeximber çîn eb se, piyeximber weş bi zaten hunc kerdinê ma bena eynî. Tabî mesela derg a, ez ona zaf ina mesela ser derg mekir, zîyed kêm ona vatê mi inkê uno. Ama şima razî. Zaf weş. Veng tu biliyor Mela Abdullah. Teşekkür ken. Ki çe şiir newe tu nişt yo ninişt? Mi, yanî xeylek zeman o şiir ninişt. En yo şiir derheq in xeniqnayîş id mi niştib, la ona ez ina hel geyraya ho nêsen, herhalde mi niont kitab xu, hon yo telefon id hema, la in şiir go mi eşt kitab en peyin, yo şiir hoytiya edalet, ez, egzemon şima est se, ez wazan şima r biwîn. Ver ayî ez yo çî, yo kitab bid şinasnayîş, yo çend kitab. Faruk Baynal. Yanî het sanayî d uca, nome cumî eka mi vînî, uca d îmom o. Faruk Baynal birarzay çi ya, birarzay ya warzay Abdülaziz Bekî yo, Senceq id mala b, inkê mo îtya ez şexsen sarisnen. Evet. Vatê yî bî. Yî kitab duo vetib çend sêr vercu. Belê. O inkê en roj verînî hîrêna heb kitab yî neşriyat Vîr id vecê. Belê. Hîrêna heb kitab yî. Îtya Darênî d kitabçî d mi dî, kütüphane d mi dî, o mi êrnê. O behcê yo di çend roj behcê zî yo tutê xo ard îtya d mekteb d qeyd ke, û me îtya ma runiştî. Mi tira nivat ez, êr ez en kitab tu d behs ken, roj mi firsat nêdîya tira vacî. Mi kitabî wendî, hîrê heb kitabî. En Arçuk ra o. Mala, Îmam Xetîb zî talebê ma bi. Talebê Îmam Xetîb wext ma uca melim, talebê ma, medresa dîz wenda. O Îmam Xetîb dîz xebtîyên, yanî îna xeyret kerdîyen. O cê xwu bi, mesela, inkê o îmome ken, feqet nivinden, xebtîyen. Yo merdim est, memurtî kot dest, yo malatî kot dest, uca medresa kitab xwu qefelnen hîn a niken. O pêl ser şin. Ama anqede sey Mala Faruk merdim, malay ma, "Utlubul ilme minel mehdi ilel lahd" hedîs yi, xwu rê kên prensîp, heta merg tehsîl xwu dewam kên. O nusenî, vonî, cê xwu nivindên. Zunayê yin ben zîyed. Yanî ilim kî çend sarf ke, ilim perê sarf bîse ben kêm. Ilim sarf bîse ben zîyed. Enqede yo çî est. Yo kitabî Dîwan Arçukî. Ez îtya enqede ramiş. Dîwan Arçukî. Înşallah sayfê Facebook'u de ez çend şîîrû yi ra ez onîya mesela mulemma zî esta. Tirkî, Erebkî, Kurmanckî, Zazakî, enqede mulemma zî esta. Şîîrî weş tê, ez onîya weş mina şî, enqede yo kitabî eno. Yo zî kitab Bi'ûn o. Zaf zî weş hîkaye tercume kê. Kitab Bi'ûn o. Enqedo. Ez binêna kamera ra bik nizdî. Kitab Bi'ûn. Daha vercû yo kitabî Duo vecîya, o binêna qicib en daha rind o. Ay ra daha binêna çîk o. Enî zî 40 hedîs. Enî zî 40 hedîs. Yanî şexsen ez pîyorê malo ma rê tawsîye ken. Enîk Zazakî ser xebtîyen mereqîn est, ez pîyorinî tawsîye ken, mi wendî, zaf îz weş ser vinerto, emeg do ci, o neşrîyat Vîrî zî ser vinert. Yanî kitab rind çîkê, malay ma, werev malay ma pîyorê înan qede xîret bikse, ena Zazakî ser epey yo xebat vecena bena zîyed. Ene, enqede yo çî par mi kitab bikotîya mi dest, mi enqede dên şinasnayîş, imser îz kitab mi dest yüksek ya, en bînate, en reklam yo, en semed zon ma xebat a, kom semed zon ma xebat bikse, ma în qeyil bi şinasnayîşi, teşwîq biki, destek bid ci. Yanî en kitab o hîrê heb kitab, hîrê heb kitab, fiyat hîrê heb cixarone, yanî se kağıt. Reklam iz bikin, teşwîq iz bib, reklam iz bib, ma êrnen iz, laqê, xebat kena. Ay xebat ke gere merdim teqdîr bikir yanî. Yanî kum çîyê, bütçeyî binêna hol bise, enî Zazakî ser kitab nusên, yo têna nîye, gore îmkun xo yo wa bîyeru, ponc bîyeru, 10 bîyeru, vila. Çunkî Zazakî ser kitab ti vaj birueşî, mêrik masref xo vej, îmkunî çin o. Înke gereka enî îmkunîn esto, maddî destek bid ci ke en zon ma pê ver bidîyo. Mala Qedrî kerem bikir, ma yê goşdarî. Ez îtya d misade est, ez wazan yo binate defîn vernî en şîîr xwu d. En qide yo çîye raşt ûmeya. En tan umbaz Huma ci ra, Huma yin ra razî bi, yanî ez zaf pê kêfweş ben û ez paşt iz dûn ci. Hay kitabûn nisên tabî kî ûna, kum hûnî lawikûn vûn, kum şîîrûn nisen, kum dueûn nisen, kum dînî yo penc ra gureta, kum dinyevî penc ra gureta. Cidî, kum heta nisen wa bini sebeb go ûna ma hey xebatê ma, ma vûn yo zûn go neçar kot wa xurt ib, wa binêna ûna wisê zonûn bînûn, ena gerdûn id, ena dinya d vila b. Ay ra mi ri zaf ferq niken umbazûn çiney ser nişt. Hanî sebeb go Zazakî yo sînayê mi ser est, la ini îtya d yo sorun, yo muşkil est ik, bêna mi têna d ûna û bêna şima d çin yo. In umbaz wextûn go kitabûn xwu nisên û hin kum cir ken biz se, kum cir îşte mesela erzen yazı se, şawen matbaa, en matbaat yo zon ho yen şuxulnayîş la ez zaf fom niken. Yanî en zon hêt Tuncelî yen şuxulnayîş, hêt Dêrsimî yen şuxulnayîş, hêt nizon çay yen şuxulnayîş se, mesela yi guerê xwu ra von, von wertax zon ino. Ê wertax zon e qol ken ino de. Way Zazakî Çolîg una nîya, Zazakî Çolîg nidarena wa. Mesela ti vun wa öznê yi filon cad bî, wa nesnê yi filon cad bî, wa mubteda xeberî yi una bîyer, ez ay qewil ken. Ama wextun go tu yo qeydê yo zon bedilna se, çiqa wertax zon o biz, şar ay welat, şar ay cay fom niken. Ez bi xwu Ehmed Çîçek abi şîîr yi zafê yi mi gueştarî kê, ray ray mi şawitîn, êz unîyeyn tira. Heta yo di heb mi ra va miz bi xwu ard zon. O la wextun go o kitab nisya mi helbaz ke kitab yi, mi kitab yi guret iz mi ke a niwînên. Bêna ez a nizon biwînek. Şima zey hol winên se en azından en kêm qînî mid bizkîn vacin wellay cara tiraw. En nizon in ho seben, yanî îtya d mesela belî yo zon go, tu dî çî de, yanî erebkî d ma vun fusha, zonun bînun id ma vun medya dili, tamam erebkî d yo fusha esta, bütün dünya d a fusha yena şuxulnayîş. Amî mehellî zon inde her kes bedilîyen, her kes guerê xwu ra qal ken, la ona fusha binate d esta, ankê ma Zazakî d êr yo fusha binate d esta ko ez hema pê hişar nibîya. Nû cara di tenî, di tenî wirîşt xwu ser hunî yo zon kên hakim vun wa ine her ca d bîyer şuxulnayîş. Ê ti ay zonun ra çiqa wazên iz ti bîyer binatê bacar Çolîgê dört yol id ruên ço nizon kî biwin. Nîye ko înson nizon Zazakî biwin. Înson a qalî yi ra hê fom nikên. Hanî îtya eg ey onî şar semî hişar kên. Nê çî, kitabê, en çend heb ez unîya ci, Murat Varol, çî ke, ser xebtîyo yanî neşrîyatî d vecê, en nivîsê ma nuşt, qeydek ma tira vat o qede nuşt, unîyenî zî. Mesela mi kitab xwu da tu, ti ca tu unîyê ci, tu ca d wende. Enê Mala Faruk iz ez eka, Seyda, ez ha, uzir, uzir. Ez ha kitab Mala Faruk ser, yonay ser nivuna. Ez ha îtya yo waqia esta, binate d ha geyrena, ê ay ser mi va. He, ay ser. Mesela bine hîra ya. Ha, şima eşkên ma yona ruec iz qal bikin ki derheq ine yo netirnayîş mi, yo araştirmayî mi çin, rid ay ra mi va bêna şima zon se. Di hîrê ekol estî. Belê. Di hîrê ekol estî. Yo ekol ez inkê nome nidun, ruejêk ma daha ina akerde qal kê. Hera, belê. Yo ekol reşta, yanî ti vaj Kurmancî, Kurmancî nîyo, Zazakî, Zazakî nîyo, Fariskî, Fariskî nîyo, o qede yo xerîb yo zon îcad kerd. Ma tira, yanî, wedarî, ma bî wedar, yanî o zaf xerîb. Yo qisim est, unî, yanî en pêra hîn kitab binena bî çî. Newo, yanî en xusus newo. Feqet enî ser ma ruejêk raşta runiş ma cidî cidî heta inkê ma çek qal nêkê. Ha, etik tena, etik tena, yo wernek duno, yo wernek duno, ona behs birnen. Belê. Roşan abi bi Roşan Lezgîn. Ez şexsen iz tira hes ken, yanî mi r xebatkar delalî yo ombaz. Tabî, yanî fikir însonon mi r bina un önemli nîya. Çünkü ez Zazakîya düşmüş ben. Mi r Zaza se temom. O xwu r sobna fikir yi ait yê. Şimdi êr Roşan abi iz mesela ma binê in çî ser qal ke, Roşan abi va işte Zazakî Çolîg va, xeta tede esta va. Mesela va ma vun goştê kerg, va Zazakî Çolîg id vun gueşt kerg. Mi va Roşan abi şima ma yoniş fom kerd, ma vun gueşt kerg. Uca binate d îmale est, şima îmalê ma fom nikerd. Yanî ay ra muhtemelen evun in umbaz go hunî in kitabun umbazun kên biz, ten çî yoniş fom kê. Belê, mi qal kerd derg, qusur meonîn, ez dest bi şîîr xwu kîr. Uzir, ez yanî en mesele standart ser ma, ina sê tu, sê Mala Burhanî, en qede çend tên, mesela eka Keke Süleyman ti en mewzu ti başlak se zaten uza daha derdî en, yanî daha derdîn o. Yanî en daha derdin, derd. Derd nîyo. Belê. Ay ra ma en mewzû êr ma îtya bikefen, ruejna ma ser binê rind, yanî yo çend program ma ser vindi, yanî ena mesela ser gereka ma vindi, muhîm yo mesele. Belê, belê. Go di mewzû ma vêce, ma înûn xwu vîra nêk, ma îtya voy ma gereka taqîb bî. Yo mesele engimîn, fek ma gereka şîrin o. Yo mesele en nuştiş zazakî ser ma gereka qal bik standart. Enî semed şîrine zon ma ya. Yanî wird hetya ma gereka şîrin ik. Cityer pê burîya nîn tersneyîş. Wele çiqa burê şima bibe î cit ken, hendo êgmîn id biyerîn. Êgmîn zaf. Belê. Şîîr ma gueştarî bikir. Belê. Şîîr nimê yi Edalet. Edalet, ti ça bîya lîya lîya? Şar welat neheqî ra bîyenefes mend o pêsa. Qêrîn alî bindestonîb yoz ci niresa. Ti ça bîya kehmîlyayî, ti ça bîya lîya lîya? Ti ça bîya kehmîlyayî, ti ça bîya lîya lîya? Ez zûn aya ko maldar gena, neçar erzena ti aya nîya. Ez zûn aya ko lac gena, kêna erzena ti aya nîya. Ez zûn aya ko zalim gena, bindêst erzena ti ayaz nîya. Dê mi ra vac ti kum a, ti kum a edalet? Dê mi ra vac ti kum a, ti kum a edalet? Ez heq biza kuel a bîn ra gena. Ez heq feqîr jar zalim ra gena. Ez heq şar welat serwêr ra gena. Uzir xu wazen, yo deqa, yo deqa. Ama şêrîn teber, şêrîn teber. Ha. Şêrîn teber, şêrîn teber, lez, lez, lez. Qoxe vejîyaw, ay ha qisir mewin. Tam tiştî. Ama ti vêr mi. Ti vêr mi. Belê. Belê. Ma gueştarî kî. Ha. Ez heq biza kuel a bîn ra gena. Ez heq feqîr jar zalim ra gena. Ez heq şar welat serwêr ra gena. Mi ra vûn edalet, ez nitersena. Mi ra vûn edalet, ez nitersena. Heqdar heq cidayîş, neheq iz ceza. Terîf edalet kitabûn ona yo riyeza. Çiqa kênê zocnay bîye zêr, bîye riza. Dexalet ken edalet, bid yin iz ceza. Dexalet ken edalet, bid yin iz ceza. Rob erê ginen erd merdim zulimkar. Ruec ib ruec guên ken vîn, o zaf ben neçar. Huma her çî vînen sê oka zelal. Sekên bik edalet, tim bîk xur heval. Sekên bik edalet, tim bîk xur heval. Zulm ver mil rue men, wa ti cefa vîn. Ço qal mekse heq bindêst, binated ben vîn. Pê çeher çimûna bon, wa ti her çî vîn. Ez qal mêk, ti qal mêk, sinî yen edalet? Ez qal mêk, ti qal mêk, sinî yen edalet? Mevindyen biwinyen pê yo teqize, nêwende nişken xwu paw, tim ben yo bizye. Edalet bibse çiray, lazim nîyo mifreze. Xiyal tu çend delal, dehin bî edalet. Xiyal tu çend delal, dehin bî edalet. Ez in çekû xwu tekrar kîr. Mevindyen biwinyen pê yo teqize. Nêwende nişken xwu paw, tim ben yo bizye. Edalet bibse çiray, lazim nîyo mifreze. Xiyal tu çend delal, dehin bî edalet. Xiyal tu çend delal, dehin bî edalet. Biray mi delal, in qalûn bîk xwu gueş. Edalet zergûn a, her kes pê ben weş. Semêd mal dinyaya çiray xwu merueş. In vatê mi kerd qebş, tiz bîgir têpyeş. In vatê mi kerd qebş, tiz bîgir têpyeş. Belê. Eyvallah, eyvallah. Veng şi seyda. Veng xo qefelna, usul newne ci. Yalnız tu veng qicî ome, tu uzur waşt. Veng qicî weş. Yanî veng weş, yo ray, yo ray zê hêvêr, hêvêr bêr bunun akerde, şima zun yo heyat bî, ma tira vatîn, tenin vatîn heyat, tenin vatîn eybun. Ina eybun id, yo ber peynîd bi, yo z vernî iz akerde, ona mileta non çî wena hêdîn kilar zê herun umê. Na rê, mon gurîd ma dî ona yo rey cergê qicon ume, ma monên cergî. Kîye veng qico tê çinî yo, veng qico tê çinî yo, kîye sê xirabî yo. Veng qico, qicî kîye şênayî ya. Belê, o program ma diz veng qico bîyer se, en umud ma yê. Demek ki ma ra dim qic ma Zazakî bermenî, Zazakî wîyenî, Zazakî qoxe kenî, Zazakî aştî kenî. Qic, yanî ma ra pê eg qic ma Zazakî qal nêk se, hal ma xirab. Hocam ma îtya de en ma yo vîrgul ren yona mewzû ma esto. Zazakî ser tay istilah ma gereka qal biki, uca ra pês, en meselo, dewletîk cîrûn ma yê, Ewropa, dinya, aynî ser binê, siyaset dinya ser diz ma qal kenî, înşallah. Hocam tay istilah gereka, mesela, ma va, par ma va kume, kume çin o? Kimlik. Yanî enê gereka him mezg ma bicemî. Îna, Burhanettin Hocam, îna istilah tu vîr di est en qede newe istilah, kelîme, ma mesela, yanî, Tirkî vun birliktelik, Zazakî ma vun se, kenetlenme, birliktelik ma vaj se. Ma hem birliktelik öz, dayanışma öz, savunma öz, geri çekilme, in askerî, siyasî kelîme zafî ez rê rê vînen, yanî ombaz ma wexta xeber dun, o erzên Tirkî, mesela nisbiyet öz, mesela, birlikte şimdi piyabeste, birlikte piyabeste ma hereket bikir ve dayanışma hembeste. Sey mesela, hemşerî veya hember, hembeste, yanî ayik piya, okey, hemdûş, hembeste. Veya mesela savunma, vun ma savunme xo kerd, savunma, vera vindertiş. Yanî mesela vera vindert, yanî nerama, vera vindertiş, savunma. Savunma Erebî ya, kelîme Tirkî nîya. Tirkî, Erebî şuxulno. Yanî ma savunma zî bişuxuln, ena Tirkî nîya, ena Erebî ya. Çi, ne, ne, savunma kelîme Tirkî ya, ez uzur wazan. Ma Zazakî yê, vera vindertiş. Yanî vera vindertiş. Tepya şayîş, tepya ontiş. Tu dî vun, birliklerini geri çekti. Veya esker geri çekti. Esker xo tepya ont. Veya esker tepya şi. Veya mesela, tepya, yanî şawit veya heta tepya remna, yanî wextê esker vazdeno tepya remin, kelîme ma est, yanî çîzik ma vat, mesela protokol, protokol Zazakî qeyde namo, yanî kom çi qeyde hereket kin, kom çi qeyde nişon ri, kom konca nişon ri, qeyde name. Yanî ena kelîme tam seraser, seraser Zazakî ya. Veya mesela, tu dî siyaset de vun rê rê zirve toplantısı. Zirve toplantısı. Rueniştiş mesela ya seron ya sermonon. Wirdî ma işkên bişon. Ser yanî baş. Başların toplantısı. Okey. Sermon o ay ke îdare kin. Rueniştiş sermonon. Zaten, Erebî eynî ena kelîme şuxulnin. El Qimem el Erebîye, el qimme el Erebîye. Qimme ti zon çin o? Qimme yanî o yo qil, o sêr qil ir vun qimme. Sêr qil. Qimme el Erebîye, o zirve vun, mesela Tirkî zirve toplan, zirve z kelîme Erebî ya. Okey. Ama ma Zazakî wextê ma vaj, enî muhîm yanî. Rueniştiş, yanî seron veya sêrmûnon. Wirdî z ma eşkên bişon, ez tahmîn ken sêrmûn, yanî ew daha belka meqbul ib. Yanî kelîmê ma, viraştiş kelîmon, îstîlah ma zaf yê. Ay ra veya mesela ma vun nisbîlik veya inkî Tirkî mesela, kelîme relatif şuxulnên. Relatif, yanî nisbî. Ya guerayî. Yanî mi guere, ma guere, Îslamon guere, mesela ma rê reyte xeber don vun, teswîr Homay ma rê virazên. Homay şima o çu, şima guere Homa çi yo, çi qedo? Ma vun mesela ma guere Homa îşte yo, vernîyê yi çin ya, peynîyê yi çin ya, naway no heb nomeyê yi est, ew nomeyê yi her yo, yo sifatê ma guere îlah ino. Ma guere. Guerayî, nisbîlik, nisbîyet. In kelîme muhîm, yanî kelîme gere ma her bername xwu di îtya yo çend heb îstîlahon, yo çend heb vaton, yo çend heb kelîmon newon ma bid şuxulnayîş, wa bî. Zaten kelîme kimlik iz, kimlik Tirkî vun la, kelîme Tirkî iz kom ra girota. Kimlik, yanî şêra esilî bun tira kom ra girota. Kom, kimlik yo. Komeyî, kome. Yanî ez kom a, ez çi kes a. Hocam, yo deqa, yo deqa, yo deqa. Temaşekar ma îtya ma çî kên, mesajon nusên. Cumalî Xoca çana mesaj nusê, bu mesaj. Abdullah Narin, profil Abdullah Narin. Profil Abdullah Narin ya da Murat TV ya YouTube kanal ma ra şima uca ra mesaj binusê, îtya nomê şima êse. Ama misal mi, Burhanettin Hoca mi ra Baruk Vilat, nome Burhanettin Hoca ti çî bik uca Facebook user êsen, nome nêêsen. Yo temaşekar perso, ez Tirkî zî vaj wa fom bik. Benim profilim Abdullah Narin veya Murat TV kanalından, Facebook'ta, YouTube'da da yine Murat TV, Abdullah Narin kanalından mesaj yazarsanız isminiz görünür. Aksi takdirde Facebook user şeklinde isim görünür. Bu nedenle bizim yayınımızı Abdullah Narin, Murat TV, Facebook'ta veya YouTube kanalımız, yine aynı isimdeki YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olun, paylaşın, like yapın, yorum yapın. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Ma îna yo Tirkî kemîyon. Temaşekar ezîz, kanal ma abone bîyen, like biken, like layıqe ra yena, yanî layık uca ra ma çî bik, munen pîye, like biken, o vila ken, bar ken, tawsîye biken, share biken, in qede şima destek, şima destek dun ma. Kelîma destek Tirkî nîya, Zazakî ya, ez ayê zî vaj. Tay merdim. Mala Abdullah, tu ki va like û Îngilîsî, ti zon, Almon vun se derheq Îngilîzon id, derheq Îngilîzkî id. Vun yo zon, zonik arêdîyayo, o telafuzî binê degiş ki biyo Îngilîsî. Yanî pîyoreyî vun arêdîyayo, uca ra girot, uca ra girot, binê telafuzî degiş ki yo, o vatişî degiş ki yo, o biyo Îngilîsî. Evet. Cumalî Hocam, Kadir Hoca, adalet nomey cinî yo, cinî ra von. Adalet nêrkî ya nîyo, maykî ya kelîme? Maykî ya. En adalet ma vun yo, ena adalet ma vun. Ena adalet maykî, ena adalet nîya. Ena ez adalet vac, nîyo. Edalet welat ma çînika. Adalet. Mayka. Adl. Mayka. Tabî, bo edalet welat ma çînika. Ulema çînya, çînya. Belê, mayk. He, çînyo, çîna. Çînya, edalet çînya, memleket edalet çînyo. Edalet çînyo, edalet çînya. Ha, gayê ma biş, ton kelîme est, mesela, Tirkî ve Erebî ra kot zon Almonkî, mesela yo kelîma, ma ene ser yo ara, ma vaş se, şura. Almon vo şura kelimesi, kota min Almonkî, Ma cîr çi herfi tarîf ruen? Cinî, cumyerd veya mesela xunsa. Der, die, das est Ereb, Almancî. Peynî qerar ma da die Şura. Yanî edalet iz gera qide, yanî edalet çin yo veya edalet çin ya, ama vun çin yo daha zaf şuxulnên edalet. Çin yo, edalet memleketê çin yo. Facebook üzerinde merdim vat welat ma de, welatun ma de edalet têna nome kêna o. Kênar bin nume, yanî eke yo nume est, mesela. Raşt a va. Raştî vat. Edalet nume kêna, edalet nişkin num cumêrdir vaj edalet. Evet. Çi ez bun mesajo binê ma çiyo de, Mala Abdullah, eke program ma, Mala Abdullah, hey, yanî pîyor embazon Facebook ra mar mesaj erşawiten, mesajin omen. Ena yo derre mi pira vay. Yanî badî in çît, yo binê, yanî bedilnayîş viraşt o binê, yanî uca ra pê Facebook ra mesaj nîn, ez nizon qey. Yanî. Ay mesela, yo vila Facebook mi ra mesaj erşawiten, îta êsê. Ez ay ser binê vinden înşallah. Süleyman, ha, Cumali Hocam, selam şirawitî, o ma goşdarî ken, teşekkür ken. Mehmet Budan Cemanak, Mehmet Ali Şener Hoca goşdarîyê ma ken. Zaza 24 goşdarîyê ma keno. Zaza Usir, ay nome neyse. Zazan Sanli, Hasan Bingöl Hoca goşdarîyê ma keno. Roşan Z Laser, Deza Sarî goşdarîyê ma ken, ma teşekkür kenî. Belê, ma adir ra yo deqa. Deza Sarî von, Deza Sarî Usir nuşten, Usir nuşten. İlhami Çağır Tekin, selamun aleyküm. Şewê şima pîyerin xeyr. Heta saet çend şewa, heta saet çend şond? Ene pêr şima ra. Şond bad nimaj mexribî ya hîn şond qedîyon bena şew. Bena şew. Evet. Kadrî Hoca ti vûn se? Est, heta çî ma dir şond, çî ma qeyfilîye ma pê ala tiringuna unîyey se şoya. Şew. Şoya hîn. Peki. Keke Süleyman? Süleyman abi, vajê çi? Ez vûna hetûn saet 11 şund, bad 11 şewa. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman abi, ez vûn ti şo erê kuyn, ay ti şoy erê dest kên pê. Wellahî ma noya pê hin şoy ma ya tê. Ek ti dest şo kir se ma nişkên sêr sibay şo gure. Süleyman abi, Hacim. Bu beşdarî biker, Erebî diz ena esta şund ve çîd. Şund o şow. Şund mesa tira vun. Mesa, wextê hîn rueşin kur, yanî şum yena werdiş, nimaj mexrib yun kerdiş, ew ben mesa, ew şund. Wextê çilê kot ta, hîn bi tarî, tarîk nîya rue, yanî tarîyêk virazîye, ew hîn leyla. Ve Farisî de mesela şeb vun, şamgah. Şamgah de zon çin o? Wext werdiş şum. Yanî ma kê şum wen, sofre şum kê nîyon rue, a wext, yanî şund veya şamgah, ama wextê hîn tarîye viraze, çilê kot ta, a wext hîn leyl dest pê ken. Enka de ki vaj ben, heta wext rakotişo, şund o, kê kot ra ben şew. Ela Abdullah hocam, kum kuen ra, kum nikuen ra, guerî rakotiş kum ra. Yo selxune, yo selxune nikuen, ma han kuên yê dima bira dê bikur, şo diyan nidî. Şund o şew kot têmîyo. Yanî şund o şew ma kê têmîyo ra. Şund, yanî Mala Abdullah, Mala Abdullah pîyorê zonûn id, mesela Almankî de zî aynen qido, mesela Abend vun, Nacht vun. Abend yanî wextêk hîn yanî elektrîk kot de o hîn yanî her kes xwu rê ome kîyer nişo, ew vun Abend. Ama wextêk elektrîk kot de hîn tarîyê virazê vun Nacht. Yanî bena şo. Yona çî vecîya, vun bad nimajê Eyşe şewa, Cumalê Xoca vun. Ez nê xoca. Çiyetê newe nêben. Ve enke bad yona, vun vera bad yona. Şon Abdullah hocam. Belê. Abdullah hocam, bad yona aşm, Saet 5:30 nimaj Eyşê ben. Ma vaj, çi, şewa. Süleyman abi, mesela, bunen eke şima ra yo rar hal vaj, yanî rarin hal. Şîne ne ki bunen o sözlüğün akşam vakti ne zamandır, gece ne zaman başlıyor? Mesela hal bena. Konca ra ma persî? Çira ene Wikipedia ra çira, yanî uca nuzan akşam. Yine Burhan hocam, ke îtya mesela, zaten mesela atmosferik yo mesela ya ana ayrı yo. Yanî ez yanlış nêbise Abdullah hocam ho înî ra persen. Yanî welat ma d urfî d milet heta kum saet ra vuna şond. Nînî mesela welew kî ay çîyun go şima va takvîmê filon saet wa va şondiz ya da şowaz, mu miletê ma xwu monid, urf yinid heta kê ra vacen şond. Mesela, nimaj Eyşa şû, von ez şond filon cad bîya, nîyo ez şo filon cad bîya. Herhalde pers o qide bi, eg mi yanlış fom nikerd se. Von ma şî, şond ma şî qunax kerd. Şew vaj ma şî şew qunax kerd, niben şew, wext rakotiş yo. Belê. Tamam. Neyse. Ma enê ser vindên, ma ruej xwu, şond xwu, şewê xwu ma gereka rind bimis. Fakat ez inkê Quran ra şima rê delîl on, ay şima pîyorunun, yanî gureyên qedînin. Kerem bikir. Derheq ruece wextê ma gên Quran von se, "Ve etimmuha ile leyl." Yanî ruece bîren, tamam bikiren, heya şew. Ma kê ruece xwu şiknên, ma kê îftar kên. Yanî Seyda, ruece, Seyda, zonê Quran, zonê Quran. Erebkî, Zazakî qiyas niben. Zazakî Erebkî ra zengîn. Yine de şew û şond yo. Ma şew yo, yo. Şond, leyl şewa. Neyse, ma behs biqefilin, behs xwu bîn. Belê. Yo, Süleyman abi de Belê. Ma hîna binê çî en mewzu vist bînate, wa, çunkî ciddî mesele est, binê gironî. Çî, keke Süleyman, yo bestê tu, îna tu zerre çina yen, tu qeyl çina vûn ma, ma en bînate. Ya, tu semê Nancy ya yo nuşti, ay Nancy bu. Ay, wala, ay hey telefon id hocam. Ay hey telefon id, ma ki doküman nî viraşt. Mala Abdullah vat ana kuma. Abdullah hocam, sanki nizun kuma. Olsun ama biz o kafa biraz. Ama işte, Ez xerîba ha xwîr têna munena, verê mirda rê beşûn gêrena, sarê mi şer çoyir minet nîkena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Sarê mi şer çoyir minet nîkena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Xerîbî zaf zwar a, ez xwîr sebena, derdon xwu ra her roj her şew bermena. Qeder xirab çira ez nîwiyena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Qeder xirab çira ez nîwiyena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Welat xerîb ho mi helnen ho qednen, nî ço persen, nî yardim ken, nî ço yen. Hesret welat ho mi kişen, ho mi wen. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Hesret welat ho mi kişen, ho mi wen. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Ertuğrul vun ez xwîr têna sekena, tu xerîb id hînkê ez aqil wena. Hesret welat mi zerrid men min rena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Hesret welat mi zerrid mirena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Ez şima ra özür xwu wazena, lingê mi dejena, derzînê mi zî esta. Gerek aya derzînê xwu, şima qusur nîyonen înşallah. Estağfurullah, ma zaf teşekkür kî tenê. Hem rahatsizî ben sancî tu bib, hem îz tu teklîf ma red nike ti, dawet ma, tu ome, ma zaf muteşekkir, teşekkür kên, ma pê kêfweş bî. Allah tu ra razî. Sîyamna bi zaf ravîyernaye, Allah şîfa xêr bid tu. Teşekkür kena, şewê şima pîyorun weş ib. Huma Teala xêra aye bid. Allah selametîye xêr bid şima. Xatir şima. Reşîd bêrî. Îta yo deqa vindir, Süleyman abi. Yona mesele ma esta, ma nêz hal bikir, çunkî enê ser. Inkî rê rê, meselen, her zon ma von yo mantiq yo est. Yanî Zazakî mantiq yo est. Tirkî mantiq yo est. Belê. Ez vînen yo yo çî, meselen, Tirkî ma açarnen Zazakî, o yo kelîme ma nor, mesela enê çî ser. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ez vînen mesela ravîyerto, raverneo filan, yanî Zazakî de niweşî sihet weş bi, niweşî biri, belad biri, niweşî weş bi. Yanî îllahî ma mecbur nîstê Tirkun vaş. Yanî o ço zon tekî de geçmiş olsun çin yo. Mesela Alman bi niweş de tira von se, gute Besserung. Yanî weşîya rind. Tam da weşîya rind. Gute Besserung. Veya mesela yo Faris mesela wextê niweşî vun, Xuda şîfa bidet. Yanî şîfa. O ma, ya ma mesela niweşî biri, sihet afiyet, ma sihet weş, niweşî pira biri. Yanî çuk mesela ez unen heta nuşteş, o geçmiş olsun ma onun çarnê Tirkî ene, ne ben, ew mantiq Tirkî yo. Mantiq ene ma nîyo. Mantiq Zazakî gore gera ma. Yanî kelîma veş bişuxun. Belad biri, niweşî biri, o sihet weş afiyet. Sihet weş. Bi xêr û selametî. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ana kelîme yanî ma va, ana çünkü geçmiş olsun. Zaf şuxun. Baz, yanî o çû bi fonetîk Zazakî ve mantiq Zazakî gore. Gera ma kelîmon xwu vej, ma yoyir mesela sihet wazen, selametî wazen, ma vun afiyet, ma vun mesela hutbîna ke niweşî dûrî veya mesela sihet weş, sihet weş. Gute, Alman gute be rind, weşeya rind. Yanî enê Alman ya. Ma ke ma sihet weş ma vun, niweşî dûrî yanî o ke afiyet yanî. Afiyet ve mesela mi de Şimdi enê, hocam zono de, mesela Tirkî de zî o xeta viraşt, çi Îngilizkî von good morning, good evening ya da Franskî von bonjour, bonsoir von, Tirkî en îcad ke va günaydın, tünaydın, yozun çike o Kurmancî zî ard kemyo, şew baş, roj baş, enqede. Baş neke ya, ma wext enê zî muhîm. Verînon ma îna vaten. Allah Allah. Şima xêr, şewê şima xêr ib. Heta mîyon rûyê şima xêr ib, xêr ma waşten. Yanî ke ez vun mesela, heta toy umbaz ma est, hemşerî ma, enigê ma gueşdarî kin. Mêrik ti telefon kêna hema yo selom nêdo, merheba, wi vinde merheba Zazakî ya. Veya merheba Kurmancî ya. Veya merheba zî Erebî ya. Ama selom nêvon, sankî selom Erebî yo, ez nêzon, merheba Tirkî ya, ya merheba ya Zazakî ya, veya şey, merheba, merheba, ero merheba zî Erebî ya, merheba Erebî maneyê ena wa, yanî xwu rehat hîs bikir. Sinek teyê kê xwu d, okey, o qede xwu rehat hîs bikir. Maneyê ena wa, merheba. Okey? Ama selom ayrı yo, merheba ayrı ya. Selom ma wextê ma selamullahi aleykum. Selom, yanî selam aleykum veya selam, yanî selometî ma Homay ra wazin. Şew baş o, roj baş o, keyf baş o, enî herinde selom nîgen veya merheba herinde selom nîgena, roj şima xêr o. En edebîyat, ya rica yo Alman mi, ma îta xeber dên, mi va, Bun mi ra şima zon xwu tamamen zon şima, yanî dîn o, çi, Homay ra kot bir ay, Almanya cêrin o qeden yuvin Grüß Gott. Silom Allah şima ser ib. Ama inkî in Almanon het serya çend kelîmon vun ciao, moin, hallo, ne mane ya esta. Ene mane ene çin ya. Tschüss. Ma yê ra va ma herê vun tschüss yanî. O en kelîmon en qede mana tê çin ya. Ya wextê ti vun selam, selamun aleykum, tê Homay ra selametî wazir. Heta tu wextê ene dîn ma, dîn ma ena esta. Ti silom da yoy se ti nişkên tê qoxe bikir. Bo ti silom da hedîs peyxamber iz. Yo qom heta yo milet yo niş fehm kerda, vun şima siba şin hê ayin ser, vun silom ci medên. Çunkî ti silom da ci ti nişkên tê qoxe bikir. Ena fir tu însanun yo niş fehm kyo, vun peyxamber vat, Yahudîn û Xirîstîyanun silom ci nidîyun. Ya ew yo özel durum mi peyxamber va, ti şît bi silom da ci ser, heq tu çin o ti tê qoxe bikir. Ti semed qoxîya hê şin. Qoxe û silom pîya nibên. Gene de. Kekê Süleyman, ma zaf teşekkür kenî. Sarî çimû ser, Homa selametîye xeyr bido. Allah razı olsun. Ma pêrin înşallah. Belê. Hocam, ma dest kên pê, yona mewzû ma esto. Enê zî ez qeyla qal bikirî. Yanî ma êre, ma meselo yo pencira ra onên ci. Kuma pencira sosyal medya ma rê kerd a, ma aya pencira ra onên ci. Televîzyono, gazeto, televîzyon, gazete, sosyal medya ha kum dest id bêlo. Yin çi senî yo pencira ra, pencira ke a, ma aya pencira ra. Ti aya pencira ra bûn, yin konca, senî tu ra, muet tu ti zî o qede bînî. Ti, yanî, êrim, tabî en 30-40 serrid ma epey tecrube dî, dinya de epey hadîse bî. Va, yo welwele vist ci, Tunus id va, en qede bîyo, yo deprem viraşt, pey propaganda viraşt, Tunus, Libya, Cezayîr, nozim Misir, Sûriye, verayî Iraq. Yanî esasen maksat başko, vernîd başko, peynîd, pê perdîd yona mesela esta. Ya Ewropa, enî ki heq însono vûn, heq cinî vûn, wa şêr vûn, ay cinî hê çi ücret xe, enî ki muhacir Ewropa de çi şartut xebitîyê. Uca de en cinî ki Ewropa de hê îstîsmar id, fuhuş id, fuhuş sektörü çend milyon cinî est. Çi şartut xebitîyên, çi fabrîkot, sebena, Afrika di yo cinîyek fotoğrafî oncên, qiyumet qeldena. Îron di yo hadîse ben, pê ayî qiyumet qeldên. Yanî yin enê ma zî vûn dêrd yine, cinî Îronî zulm dîyo, Ewropa ha çî bermena. Wele karîn gureyîn çin ê, yin hê ma rê bermên. Sok Îronî de cinî Amerîkayî tecawuz ke, pê milyono însono tecawuz ke, cîr zaf bermê. Libya, Yemenî de pê henzaro înson kişîye, yin zaf bermê. Cîr, eka dêrdîn mend, çî Libya yo nîzom da ci, kerd tar û mar kerd. Misir zaten ard çi hal, Iraq ard çi hal, Sûriye, ma hê mîyon, ard çi hal. Tabî en muhacir vejyo şu Ewropa, Ewropa ka bela kota de, herb yin vet, o muhacir yen vûn şima qey omê. Ya şima memleket ma tar û mar kê. Pê dest Amerîka şima destek don ci, şima şehru ma, şima silah şirawên, miletê ma tar û mar kên, o muhacir ome se şima qey omê. Eşîr ça? Yanî ma îtya ra dinya ra şi aşm, şima dinya talon kerda werda qednaya. Uca qedîyo eka sira omeye Îron. Eka sira omeye Îron, yanî, Mela Abdullah, ez yo hadîse, belê. Heyat xwu ra ez yo hadîse vaj. Ma îta Îslam Konseyî de bî ombaz ma Lîbya ra bi, yo ara bi başbakan, muşavir başbakan. Wextê en hereket Lîbya bî, mi va, no meyî enî, mi va bira, ez ena dua nivûn amîn. Wizik ramaya bi îtya. Nîya va ma hê ben özgür, va ma hê rasen heq huquq, va dîktatorî ra ma hê xelisên, mi va ma vînên. Almanûn yo vateyîn est, vûn Ende gut, alles gut. Eger peynî gurî hol a se, her çi hol, peynî gurî. Ma ez vûn wec'el aqibetena xeyra. Inkî yo, ay dîn iz, mumin id yo feraset, yo basîret, însanûn feraset, basîret nimi. Heqîqeten ti mi ra pers êr sihir, sihir çin o, sosyal medya êr însanûn sihir kê. Sosyal medya sihir kên ve niverdên ne aqil bişuxul, ne fikir bişuxul, yaw de îbret bîre. Bo Lîbya se bî. En mîyerik şi bi başbakan muşavir. Yo ara yo gurê mi kot şi. Yo Rebîul Evvel id yo programê ma bî, ez umeya, mi en mîyerik dî, wele, umo wizo program cumîd, mi va, bira, gurê mi tu est, ecele yo ombaz ma hemşerî ma Lîbya di yo taxintîyê yi bî. Tiz mi va başbakan muşavir, o binê mi va jîr dest berz ci. Ero va ez rama, rama. Mi va heya kê tê îte? Va ez rama, ez hîn hona a nêgêren, va zuar mi xo xelasno. La mi va qê? Yaw va kişên va bi Allahu Ekber vun. Bomba teqnên Allahu Ekber vun. Banka şilînên Allahu Ekber vun. Mi va bira, di ser hîrê ser cuwa ver yon ti vîr. Mi va ena dua ra ez nivun amîn. Gêra mi ra va heq ine ti ma fehm nikerd. Bo. Tunus ke xirabe. Lîbya ke xirabe. Ena miletê ma hema ine ra îbret nigirot. Tirkîye de omen pîyeser, 40 dewlet, ewro yo program id mi gueşdarî kerdin, la ma têna nîyêb. La şima têna nîyêb, îhale şima ri mend, şima eşt ver, Suriye Dostlar Grubu. Yaw ene hey yên uca memleket tu, îte ene cîrûn tu. Dimon uca ra vêse, yanî adir uca vêse, dimon yon het tu wa. Ve enî ra ma îbret nigirot, inke her ca yo çî bestên, yanî yo samirî vejên. Yo mesela vejên. Ez sadece ene vun, ayî ke ma gueşdarî kin. Arkadaş, kom hereket bin, çi bin? Yo, vate ke yên vatiş çinê, kom ho destek don ci, kom ho peynîyê gurîd, kom ho peynîyê gurîd. Hot bîna, ayî yanî hê en guret, hê en oyun id bo, çend roj cuwa ver, ver cumîyê ma d îtya ena grup ome Quran veşna, inkî solcun Almanya ve SPD dahi bildiri da, basın bildirisi da, va ene ma qebul niken, ena exlaqsıze ya, ena terbiyesize, ma inkî hê mehkema d. Quran veşnên, kincon xu vecên, xu kên zid. Yanî inkî in gure in çî. O in yo qisim Müslüman ma, yo qisim meselan in solcî ma, sağcî ma, Müslüman ma. Yanî pür kot ena, çi ma vun, ena weleng vun, çi vun, ene. Welwele. He? In welwele ya. Kotin welwele, yanî kum ho çi. Bo, het bîna, çehar roj, yanî çehar ponc roj cuwa ver. 21 milyon înson 83 dewleton ra Kerbela ve Necef id ome pîyeser. Yo Erbaîn, yo Îmam Huseyn yürüyüş ve dinya de di lîder, yanî meşhur lîder, pêr nîyên ome uca. Ê zîyaretçîyon rê xizmet kerd. Yanî Nelson Mandela ve Mahatma Gandhi. Pêr wirdîn iz ome uca. Qey şima ome îtya? Wirdîn iz va pîrikûn ma îlham qaynaxî yin vera zulm û sitem Îmam Huseyn bîyo. Ve ma ome îte zîyaretçîyon Îmam Huseyn rê xizmet bikir. Nelson Mandela hîkayeyê şima rê vaj. Yo 26 ser we hucre de qomeyî derg ib, rehat nişkên, yanî hucre xwu di lingon xwu derg kir. We von ya. Vun ez hîn, mi va ez hîn teslîm ib. Yo merdim, yo Afrîka ra, yo bisilmon ra kitab Hezret Huseyn don ci, vun we teslîm nibe. O kitabik vun mi girot, serre 25in vun, hone yo cesaret mi girot, dîna ser, hîrna ser vun ez pê o wendiş kitab Îmam Huseyn a, ez demiş bîya ve mi, yanî, xwu tepîya nont, mi muqavemet kerd. Yanî, Mahatma Gandhi wextê hereket xwu dest pê ke, yo memleket se Hindistan, memleket dîyin dinya, vun mi îlham mi Hezret Huseynî pasîf direniş. Ve uca ra vun mi îlham girot ve Hindistan xelesna. Şima, ene ez vun basın Türkiye, ene Türkiye ra ez bîren, ene Avrupa ra ez bîren, yaw yo uca ra yo film, 5 deqe, 2 deqe yo gösterî, ne deqe dinya de olay ha bena. Bo. Basın ho kum dest id, sosyal medya ho kum dest id, ay hê cîhet dun. Enkî in însan ma vun özgürlük, azadî vaten, aşiq û maşuq, aşiq maşuqê xwu ra va, yanî, va mi cun kyo feda tu, va çinê mi bîyo mi fedê tu kerd, va, yanî heyat xwu mi fedê tu kyo, ya mend pa, va tu feda nîkyo. Mi, ez bîya sebeb tu hê in gurun kên. Inkî ayî gi hê en sosyal medya şuxulnên, heqîqeten wa bun. Kum ho pê in gurîd. Tesla, o reîş Tesla çin o, Bitcoin vejyo nomeyê inkî, Tusk, Tusk. O Biden, yön Birleşmiş Milletler vun, ma hê paştîyê ena millet id, ena millet 40 serre şima ambargo no rue, îlaç şima ci nida. Kanser ra hunzarina merdim mêr şima niverda, perê zî kes niverdên, yanî banka îşlem çin o. Îtya, sen, bo îtya îlaç kanser ma zerrê Hamburg id, îtya ra ma îlaç da arîye, ma erşawit, o îlaç ma nişkê berşaw yanî. Îlaç niver. Ena ez ene çi bîya. Enkî eno me heq huquq ra hê behs kên. Orta Doğu di yanî yo di memleket ba, ene ez açiq vaj. Yanî yo Tirkîye menda, yo Îran mend, yanî hê binê lingon xwu ser. Yanî enîn iz, uca Yunan munan yo bahane mahane virazên, verdên tîyemîyon. Uca ra vernî tira girota ama mesela uca mesele yanî heq û huquq o, yanî edalet o. Efendim, en mesele nî açıkça, yanî ma heyte teber, Îrona çi heqaret ho bin peyxamber, çi heqaret ho bin dîn, çi heqaret kên Quran, parçe parçe kên Quran, enî hê in gurun kên. Inkê ena özgürlüğe, ena edalet, ena kum dîn, kum çî ena cê öz. O ena govende, yanî, en welwelet, en tüm Müslüman, solcu, molcu, enî zî gelê pîyorê. O hot bîna, ayîg tarafdar, en azından şahçî, ayîg solcu, ayîg sağcı, ayîg liberal, yanî pîyor hey yo cephed, ama in mu'min, ew Müslüman, ew ho dehbi Quran û îmon o, ez unen, wizik ho çakuşîn kun, enê ra mi tawê fehm nikerd. Yanî, ama mesela qedîya, yanî mesela qeflîya, ama kum ho paştid, kum ho destek don ci, kum ho peynî in gurîd, 50 heb televîzyon kanalî, Mala Abdullah, 50 heb televîzyon kanalî, 50 heb. Farisî yin ez rê rê şin gueşt. Şo rej, şo rej, ço televîzyon kanalî dinya de, nê ayê Rûsya, nê ayê Çîn, nê ayê Ewropa. Hende ê kanalî Ewropa ra, Amerîka ra Farisî ha yayın kin, heqaret bi Îslamê û bi Müslümanon û bi exlaq û bi terbiye nikin. Açıkça. Yanî qicon peyxamber. Ome îta vera peyxamberî ney çin, Hezret Huseynî ney çin, Quran girot ke parçe parçe eş bikin. Aynı grup. Lakin peynî yî şima biwûnîyen. Ma in îta noqta noqta. Yanî, ena neta, enî ki ena mesela, in qede meselo, ena mesela têna nîye. Mesele Tunusî, mesele Sûrîye, mesele Misirî, mesele Iraqî, xwu rê kên mesela, mesele yin petrol a, mesele yin en memleketu zulitîk, mesela, pereyê ekonomî û pereyên qedîye hê gêrên, yo, Iraq şalna be, Sûrîye şalna be, mird nibên. Îran şalna be, mird nibên. Yemen şalna be, mird nibên. Suudîye zaten hê tim wîn. Mala Abdullah. Ruej 270 heb tanker Sûrîye ra petrol gên bên tirawin. Çînijun hên vengin vecîya. Ya hend dizdê mekîren, hend dizdê ena millet îhtîyacên petrol yin esa hê şar ra gên, şima gên petrol. Ço nivun ya çi qey petrol Sûrîye bên? Ti bên ça, ti çî, ti çi kesî? Yanî millet heqîqeten sihir bîya, yanî sihir bîya. Nizun aqil ser ra vot en sosyal medya, aqil însonu ser ra vot. Ya peynîyê, ma kî bun mesela meselê Sûrîye. Peynî de kî zerrê Çolîgî comî ra nêgêren, en gawur, ew gawur, ma hê şin cîhad, ma hê elekên, inkî zî pîyorê yî vun se, pîyorê kanalun nivun. Wele ma yoniş kerda, ma xeta kerda, gera ma enqede nikerden, la vernî ra şima gera beşk yanî biwun, mu'min înson gera binê feraset tê bib, gera basîret tê bib, kum ho îdare kun, kum ho engişt erzun in gure, kum ho, yanî, perun dun, kum, yanî, kum memleket Îslome inin huzur ard, bi nomê demokrasîya, bi nomê, meselan, însan haqîya, kum yo milyon, hema vizêr Amerîkacun zerrê Bexdadî napa kêna Zeynep kişt, çeçon de min leqeyên Amerîkacun kêna kişt. Hot bîna uca mesela yo Qereqalî di yo olay bîya, yo kêna kalp krizi kyo. Cumhurbaşkanı memleket aile yinir telefon kerda. Yargıtay Başkanı aile yinir telefon kerda. Ma hê ena mesela ser vindên. O yo qisimîniz omo qanton xwu veşnenê, nizon kincon xwu veşnenê, xwu kên zit, yaw çi gure enî ayî ho pîya? En gure çi gure hê pîya? Ve vun ma, ena cînek niweş bîya, yanî epilepsî, sara hastalığı tê bîya, tumor kafayı yedi bîyo, yanî ene baykê zî ko me televîzyon id va, ve baykê va, kawide en olayuno kênê mi pîya nivindun. Yanî şima nomê kênê min a en gurun mekre xwu de ene ge benzîn kên bahane, 3-4 ser cuwa ver, mesela 4 ser, 5 ser yo komplo virazên, yên pîyaser, ge benzîn kên bahane, ge yo, mesela, îşte, yo cînek kên bahane, kuên kuçun yo çend roj olay molay ben uca ra pê, qeflên şin hone 3-4 ser, kuên yona plan, yona proje. Yanî enê mewzu, muhtac nun. Muhtac nun. Sûrîye bî muhtac nun. Bo vîzê Lubnan id yo înson muhacir omen, yanî gemîyê yin veya îşte aya teknê yin, qayixê yin, 89 ten înson vîzê zerrê deniz id merd. Qey nun çin yo. Ve bankayî bo Lubnan de ça, cid yatırım, enî yin hot bîna cê yo ca yo qentê xwu vet veya yo mesela yo exlaqsizê ke veya yo homoseksuel, pîyorê dinya îşte heq huquq ra behs kên, ya 1 milyon însonû şima Iraq id kişt. Şima bişarmeyen, yanî Amerîkayîj bîyore heq huquq ra behs bikir, enê gere merdim, yanî gecib en çîyon qebul bikir. Yo memleketê, yanî dinya tarîxî de yeni atom şuxulno, zerrê di deqonê 230 înson yo ca kişt, yo merdim Iraq de 1 milyon înson kişt. Enên konca yanî înson nikişt, konca gun, heyat Amerîka bi gun rişnayîş o, bi sîlah, bi çî ho paya. Ama en lîberal ma, yo qisim muslumun ma, muhafazakar ma, yanî wellahî billahî, rê ra zûnen, solcî yiz, sağcı yiz, lîberal iz, yanî muhafazakar iz, ho yin ir xizmet kir. Ho yin ir xizmet kir. Bilerek ve bilmeyerek. Zonaya ya nezonaya. Mesela, nîye heq însonon o, asıl mesela, nîye heq cinîyon o, nîye heq qicon o, mesela petrol, mesela ekonomî yo, ma en memleketo, ma çina bahane xwu rê viraz, ma en memleketo bişalî. Tek tek şalnen bên. Şalnen bên. Vara fînen têmîyo, şalnen bên. Yanî, Mala Abdullah, yo çîya va, yo yazar Almanun ya roje yo makale nuşt, Reckwitz. Enî, yanî mi waşta makaleyî aya hal înternet ra dart bu, enî Kongre Amerîka de, yanî think tank de, yanî yine fikir dên. Başlık makale, yanî peynîyê yo xeyal. Yanî xeyal, ew makale xwu de vun, 70 serre vun, badê yanî herb diyin, yanî ma menfaet xwu, çixar xwu, menfaet xwu, hedef xwu, ma peynîyê degerun qîmetun xwu de ma nimit. Ma konca wa şi, ma va uca dîktator, ayê efendim terör, veya ma uca özgürlük wazin, uca demokrasî çinî yo, uca însan a, ama peynîyê en gurê menfaet xwu ma tim nimit. Ama inkê hên raso yo noqta, wele ma hên nişkên binim. Yanî menfaet ma, mesela inkê Ukrayna en çî autokrat o, demokrat o filan, ya bütün autokrat, bütün dîktator pê destek şima hê paya. Şima hê çikên, yanî perê dîktatorun çi, yo memleket tek, yanî, madî Misir id seçim bi şima senî dîktator, yanî ard pê askerîye senî himaye ke, Cezayir id seçim bi şima senî ard askerî darbe himaye ke. Ama Müslüman însan hema ene fehm nikin, yanî demokrasî var, Batı demokrasisi, ya çi demokrasî, çi en gurê, en hikayon hên hema zik ma, hema zik millet ene fehm nikin. Kral Erebu piyorun yin tayin nike? Piyore yê bin emirîne, piyore yin. Yin tayin. Yanî ki Batı wazena Arabistan'ı demokrasî virazo. Orta Doğu'da hakikaten demokrasî virazo. Kuzey Afrika'da yanî o demokrasî virazo. Demokrasî eger virazo îrade milletin olsa şima uca zaten ca şima niheyon. Şima o şey nişkin uca vinde. Gure yin çin o, gure uca verdo, hê ma demokrasî yanî. Ma ino kerd. Ma zî ino kerd. Hê ma demokrasî ya, feqet ehmaq ma, yanî nîyoz def ho yin milid o, birha ayin destid. Yanî Kuma askerî darbe ya Latin Amerîka bîya veya Orta Doğu bîya veya memleket ma bîya, bîya îzin Amerîka bîya. Yo darbe tek vaje, vaje, bir Amerika yo. Yani bizim çocuklar yapmadı, bizim çocuklar yaptı bunu. Bir, kuma Pakistan ra biyar, Türkiye ra biyar, Şili ra biyar, Şili çend însan ome kiştî. Kunca askerî darbe bîya, yo hukmatî pê seçime omo yin pê darbe wa do kişt. O kunca yin askerî darbe himaye nikerde. De yo ca mi ra vacî. Evet. Ya Müslüman gere bine ehlê basîret ib, ehlê feraset ib, Allah bine aqil şuur bid însanû. Kadri Hoca, dinya exlaq xerepnayîş ir yo sektör virazîyo. Hakimiyet dinya kot yin dest. Yanî tefessuh exlaq, xerepnayîş exlaqî de finansman virazên. Pilon, program virazên, finansman virazên. O en çî ra, yanî en sebeb ra dinya yanî müthiş yo exlaqsizê. Yanî zewac nimend, aîle nimend, cinî nimend, cumîyer nimend. Tu onîyen cinîya cumîyer, yanî cinsîyet ti vaj ti kêna ya, yo ti laj. Tu onîyen laj ra in qede yo felaket viraşto. Enî ser, yanî en ma hê şin, in qede yo felaket o vernîyê ma sê qum Lut acaba? Yanî belê. Tenê aqibet engurî çin o? Belê. Îtya de ez di pencirûn ra wazen boyn mesela ra. Tabî inkê êr wina şima biyar vac, siyaset dinya ra behs bikir, kum ho kum qerçalı kir, kum ho kum kueşed vinden, Seyda Mala Burhan oyî daha hera wina mesela bêna zoyn, veya ehil in gurî daha hol zon. Ti dî wina ekonomîst in gurî êst, stratejîst êst, Orta Doğu uzmanî êst. Çi zon, hanî kum go in meslûn daha zîyêd ho netirnen se, daha zîyêd ho taqîb ken se, dahîna hera eşken boyn pencira ra. Yalnız ez in qidi yo, yanî in di pencirûn ra wina derheq in pêrs şima de ez yo cewab nacizane bid. Evvela ma şar in welat, ek pê bisilmontîya ma onîyen ina mesela ra se, İlham Kaynağı ma yona caw. O ma hunê pê bisilmontîya nîye, pê urfa ma onîyen tira se, hunc iz yo İlham Kaynağı ma est, ma gerek sêr, yanî pê ay ina rîyeçê xwu bêli kir, ma sere defîn. Pê urfa ma onîyen tira se, urf ma yo înson qeydê xwu bibediln. Cumêrtî xwu, cinîtî xwu, şekil xwu, guêş xwu ber pirnik, pirnik ber gueş, didon xwu kuetik, çi zona yanî xwu sobna halon fîn, in urf ma di çîn. O înson yanî una wiz zonok pê o hal xwu ya çiqa welat bigir, tim una xwu çî vînen, tim aryax kuen ser, tim rehatî ser nişken şu. Mesela ez bi xwu vac, yanî sebeb go ez kultur malatê ra, kultur medresa ra umeya, o zegon ra ez umeya, ez ha şarmîyen pê xwelsiza ona, o pêrîngo xwêl yê kilm, ez pê ya welat id bigêr, ez pê ya çarşû bacar ra bigêr. Rey rey gen pirey una hunciz zerrê mi di yo çî estik, ez ha nidara mir girûnîyen. Êr înson xwu bibedin, tabî ki hanî hêt ona salixa ez bina ha nonîyen tira, yo mesela cumyerd xwu cinîk, cinîk xwu cumyerdik çiqa rehat ken niken, o z ayrî yo het. Çî ma nidaren we, kultur in welat ma nidaren we. Ha keza yo cinî yo qide xwu bestena tiye, tu onîyen kênê yê yo qide xwu best tiye, uzr xwu wazen, a cînek vêr mîyerdê xwu di o hal id nîya. Welew kî dîn çînîye biz, dadî mi ek ti rehat nîya se qê kênê xwu to qide kena rehat. Ti ona şimar normal yen. Na rê hêt bisilmontîya ma boyn tira se, îtya di ez von hunciz ana qaynax yê inog, ina ayet ma bîya xwu vîr, "ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه." Însonon ra tanin dinya di vatê yin şimar weş yen, şimar xemilnaye yen. Ay vatên ona wexton go qal ken ti hewês kênê ge gueştarî bikir, ti vun wa wi vaco ez iz xwu r gueştarî kir, o in qalon xwu r iz Allay ken şahid, vun Homa şahid ik qêl, yanî zerrê min û tibêr mi sêc yew. "وإذا تولى", wexton go ume bi sêrmon, ya da "وإذا تولى", wexton go şima ra ri çarna şi, vêr şima ra şi se, "سعى في الأرض", rî erdona xebityenok, "ليفسد فيها", rî erdon id fesadî vec, rî erdon tîyemon rîyed, en önemli, "ويهلك الحرث والنسل", zîraat û nesil helak bikir. Êr sebeb in pîyer guron ay sêrmûn go însonon vîcnay ay sêrmûnon ra sadir bên. Eg ay sêrmûn sêrmûnê xwu bikîr se, zaten guri ben diz. Ma aney bizonik mûn yo buel id, eg qoxe ho ben se, heybûn a buel yo bîn biz niken. Hûnciz şone pê çoy xwu ya yin ken biz. Êr, yanî ev vûn ana çî yi sebeb yo en pîl hûnc vîcnayîş in sêrmûnûn ra yen. Sêrmûn tu dizd vîcna se, ay dizd ra dizd kuên. Wêlî ra wêlî, têlî ra têli kuên. Ay ra ona zaf qal derg mêkir, ez von sebeb yo en pîl ha dinya d ben, ha welat ma d ben, ha dod ben, ha zerrê kîyî d ben, sêrmûn çi bi se, raiay yi, ayî go wo cir sêrmûntî ken, yi z eynî. Ma razî. Enifton qal bik veng şima birîyan. Belê. Ez teşekkür ederim. Ez teşekkür ederim. Qal bik. Belê. Burhanettin Hocam, yona mesela ma binê bahs bik, mesela esasen binê hîra yo mesele, feqet ma îna binê xulasa bikir. En Ukrayna, Berlusconi, yanî ters Almanya ser, mesela miletê Almanya, en tehdît Putin ser, en ser ti eşkên binê çend qal bik, yanî ena mesela ha şina kum heta. Ma va tehdît cidî yo, hêver binê cidî nigirotyen, enkî tehdît, Ewropa lîder yin, konsey, sîyasî yin, sêrmûn yin, vun ma tehdît gera cidî telaqî bikir, yanî tehdît, tehdît cidî yo. Ay diyîn iz, ters kot, yanî min milet vun ters çi yo, yanî sosyal vun, yanî temîn kotiş virazyon. Yanî miletîn sara darena wu, çunkî vayê zaf zîyad raha milet. Ey ra şîya, yanî 2 kîlo gueşt mi girot, fîyat par ra fîyatê mi ser sera se bîyo vay, Mala Abdullah. Sera se. Yanî tunçî sera se, tam par mi çar qat nîm dê, nêkî mi no qat dê. Yanî mîsal. Ama yanî maaşê ma d, huquq ma d, yanî yo quruş hama zîyadona nivirazyo. Yo quruş zîyadona nivirazyo. Elektrîk û çîr ine de sera ponse, gaz, ina, yo ca ine pir, ine wahar pirnun, yin yo grev ke yo, yanî kot ra ron va ma hin nişkên, yanî nun poj, yanî yo munasib fîyata ma bid milet. Ine ra ters virazyo ki, yanî eger milet kot kuçun se hin hona bine kontrol ra vêj. Yo ine, hot bîna zî ki, tabî Rusun inkî uca referandum viraşt, heya roy sîyeşme, roy sîyeşme ra pê ê cêg, yanî Ukrayna de îşxal ke sera 20, yanî ew hin ben ard Rusya. O ard Rusya ana fir wextig, yanî ey bînon îdîa ke ma hone tepîya gên, Rus yanî vun ma çi wesîlek ma dest id, se ma şuxulnên, yanî ma uca ra gom neerzên tepîya. Eger tepîya gom berse ena fir, yanî yê zerret bên tîyemîyon. Ena zî esta ma bizun, yanî eger Rus ena saet ra pê tepîya, yanî emrî waqî eno. Tepîya gom boyn se, tepîya boyn se zerre yin id, ha, belka tepîya, yanî hin tepîya vat, yanî açix çî yin mi gueştarî ke, yanî ena ling ra ma hin hone tepîya xwu nioncên. Çenê bin wa bib, yanî inke referandumik virazîya hin uca ra pê tepîya ontiş çin yo. Enî sekên Ewropa, euro zaf deger kewîn. Heyat daha da zîyad Ewropayî bin mal. Enerjî heya êr yên girotîyen, gaz bin, petrol bin, daha vay bin mal. Ene wexto vay bin mal, milet sor ena fir gironê virazîyena. Milet sor, yanî zuar diyon milet. Ay ra vizêr Berlusconi çi Îtalya de seçim. Berlusconi vizêr yo xeberdayîş ke Îtalya de, yanî yo sîyasî welwele virazîya. Berlusconi va, yanî Ewropayîcun va Putin, yanî mecbur bên gurî ke şima eger hengî ser nişîn se, şima heta heta yî nigirotên se, yî zik yanî en qede hereket nikerdên, en eksul emel nişun nidên. Ama ma şî, şima, sebeb şima yî. O inkî vun ê partî, yanî Îtalya de hê vera harb, seçimi de ayî qezenc kên, yanî îhtimal yin zîyed ayî yên vêrnî. Çunkî ekonomî yin iz temîn koto. Îşte solo ê bîn muxalefet nişkê hol yo ekonomî ruên. Ena fê yin iz vat eger ma bî îqtîdar, ina ambargo mambargo ma qebul nikên. Macarîstan ra veng ho vejîyon vun heya peynîyê ser ger en ambargo wedarîn. Pêro Ewropa ho bîn tesîr enîd. Îtya inkî yo zî ki yo, Almankî vun Muskelprobe. Muskelprobe, tu dî ma ina çî kerdên la, qul ma quwet, yanî bilek güreşi vun, Zazakî ma quwet, ma quwet qul xu denemiş kerdên, o ayr Almankî vun ki wird, yanî Batı yo Rusya, hê quwet xu cerebnên. Hê quwet xu cerebnên. Kom çi quwetî yo est. O kom tepya berz, kom tepya gom berz se, aw kyo min. Belka, yanî Ukrayna diyo hukmat degiş kir, yona hukmat biyar, o qede. Çunkî en zimiston inî zaf rejîfîyen, en zimiston, zimistonêko zaf serdin vîyerin ve welweleyî zaf o. Hot bîna zî ma zon, tarîx Rusya û tarîx Ewropa, zimistonun Rusya tim qezenc kyo. Yanî ay ra Rusê pawî zimiston, Fransizun vera Rusya zimiston id kevîn, Almanun zimiston id kevîn, Osmanlî zimiston id kevîn. Ve Rusê pawênê ki en zimiston vun General Winter. Yanî general zimiston wextik biras, inkî ra zî şans yê, hawa zaf bîyo serd. Êr bo mi qujix girot pira, yanî qaput mi girot pira, ez omeya. O tebera, yanî him pê çakît kafî nikon. Inkî ra yanî in serd virazîyo, in qede dewam bikir se, enerjî nişkên temîn. Êr ene Almanya şu het Erebuna, Erebuna vat îşte, yanî biden ma. Ama ma ene zî zon, Rusun mesaj do Erebun vat, yanî het xu di vindiren, barê xu birwêşen. Yanî cê mi meyîren. Şima biwaz barê mi bîr, cê mi bîr, lingo, herên lingo mi di ling bêrse, ina ez qebul niken. Ay ra Qatar ome vejîya va ma alternatîf Rusya nî, Birleşmiş Milletler id mêrikî xeber de ve basın emîrin. Çunkî Qatar diz gaz est, ama va ma, yanî herinde Rusya, ma alternatîf Rusya nî, ma cê Rusya nişkên dekir. Çunkî inkê dîplomasî, yanî sera 20 ma vînên, ama sera 80 pê perdê gurê hê bên, pê perdon gefon gurun yo bînun ir erşawên, hişdar dun yo bînun, yanî uyarı, hişdar. Yo kelîme ez ena wa, hişdare, uyarı, uyarmak, hişdar ben uyarı. Yanî yo hişdar don, yanî aqil xu bia xu sera bo, tê yo nişkên. Zaten maneyê aya wa, uyarma. Ti van Erebî de, yanî tezekkur îşte, yanî on vîrî, aqil xu bia xu sera yanî. Tenbîh. Tenbîh. Tenbîh, tenbîh ceza wa, tezekkur yanî aqil, yanî pê perdê îdî yo bînun gefon gurona hişdare erşawên, ay ra en zimiston, zimistonêko zaf se, tabî ma zî ki yanî. Ya roca meselen, o barîyê gazî Rusya ra gaz uncana Tirkîye, sabotaj kerdên, vernî girot. Yanî inkî yo sabotaj, yo hefte meselen Rusya ra gaz nêr Tirkîye ma se bên, memleket ma se bên. Yanî aya ez esta, Mala Abdullah, yanî programê de va dinya bîya qicik, inkî o qeda ya yo dinya wa, yanî kiştê ma d, cêr ma d, cuar ma d, şerq ma d, xerb ma d, yanî yo hadîse bib, yo adir bib se, yanî zerar yî ma hê vînen. Bu îhalê Sûrîye kot ma, ma rê mend, inkî her programê Sûrîye se bena, in multecî se bên, ma îlişkî xu hone ruan, ma îrtibat xu hone ruan, ma xu hone pîya hol ib, pîya hol ben la vernî en gurî şima gere bine. Îşte basîret eno. Basîret yanî vernî gurî ra ti beş peynîyê yî vîn. Yanî ha se bena, ha kum heta şina, feraset eno. O Allah vun yanî feraset mueminun ra, wala feraset çi en mueminun id ma hê feraset iz nivînen, Allah biçarn xêr. Ma o qeda vun. Belê. Ma derheq çî qayl kê, yo en Şangay diyo, Aw wa bimon hone hefte, Mala Abdullah, istersen. Ma hîna ver, ma hîna ver. Ma hîna ver, Mala Kadrî, ti wense ma îtya de, ma îtya de en bername xwu biqedne. Kelîmû peyno ez bêrcî tu ra bîyê, Mala Kadrî. Belê, qay min a delalîyo program, delalîyo bername vîyert. Yanî kelîmû xwu peyno niken kî wa hunê serî yî bîyer. Înşallah hunê nasîb bise o qide derheqin çîyon ma rueniş, ma qal bikir, evûn ma pîyerinir ben faydelî. O ay embazûn go ma gueştarî kerd, wa aney bizonêk ha rey rey ma derheq ten çîyon id eleştîrî kerd, ha ten çî ma wasif ney. Îtya d kesinlikle qasd ma şaxson ir ya da çîyon ir çin, çunkî mesela dahîna ma hay wazênik hera boyn tira. Una rey rey eleştîrî ma eg yo çîr bîya ses, îtya hedef ma di yo kitle, yo şaxis, yo buel ya da yo cemaat çin o, tamamîlen ma vonîk, yanî sebeb go heqîqet ma xwu di inî vînên, ma hay paştûn ay gurî. O bad inîya şon embazûn pîyerin xêr ib, înşallah, yanî inîya pê rind ben derheq embazûn id, derheq zon ma d û derheq welat ma d. Belê, înşallah yo ma tu têna, yanî yona hevalî se eşkên dawet bik, ma derheq engemîn û hingod ma behs bik, yo bername êg mi melum bi ende yowin, yanî derece yowin guret binyat û ende Çolîg û ser 2010 derece yo girot? Ê derece yo guret binyat çi Îngiltere dîya rê Çolîg ra di heb fîrmê, di heb embaz bi wasitê Arıcılar Birliği ya ame uca û en derece guret. Zaten ma yin riz xaseten ayrı ayrı teşekkür kên. Sebeb go yin yi kot vernî in gurî û derece yo guret ina hel binyat. Yanî hol yo çî bi qay êgmîn Çolîg a. Ay ser qal kên, înşallah. Ay ser bacê tabî wextun go ma hera qal kerd, wextun binêna pê delîlun ya pê ewraqun ya ma dahîna eşkên qal bikir. Yo zî ma derheqê ene standart Zazakî ser ê, ene ke nusîyen yo yo qisim est, yanî ma nişkên bûn, senî yo Zazakî nusenî. Enî ser ma binê qal kên, înşallah honc ti yên, Mala Burhanettin yen. Se Cumalî Hoce ma îna çend teno dawet bik. Îna binê wezîyetî bi her kes wa fikir xo vaj. Yanî ma enî ser binê vindir. Kum, yanî maqsed ma tenkîd, maqsed ma wa heqîqet bîyer werte. Maqsed enî xirab kerdiş o. Pêro xebato ma qed qîmetdar ê, pêro xebato ercîyayê, feqet gereka sok dest go pê o qede nişîyê. Binêna kunca xeta est gereka reştî kî, vera reştî, xeto xo reştî, uca ra vêj. Enî gereka tenkîd bib. Tenkîd, muessese tenkîd çinî bise, holî nivirazîyena. Mêrik vûn de enqede hola şin, xeto xo nivînen. Ama tenkîd bibse çin bên a, veng şin ci, xete ese bên rind. Raşt. Teşekkür ken. Burhanettin Hocam, kelîmo peyîno ma tu ra bîyer, tu ra ez bîyer, kerem bikir. Wellahî ne, tabii ki standart zon, ene muhim kelîme ma şuxulnên muhim. Ab tabii ki yo zon wextî yon xeberdayîş be yo, vun yo vate Erebun est kum yo fek xu kona se wazon bir fehmkerdiş. Yanî eger mi fek xu kerda û mi xeber de ama fehm nêbîya se, fayde yê çin yo. Ayê dîyin iz, yanî tabii ki inkî yo zon Suerek est, yanî ma qebul bikir, yo zon Dêrsim est, yo zon îşte ene Bîngwêl o, îta bînateyîn id yanî binê ferq est. Tabii ena hel inkî yanî şar Bîngwêl mintiqê ma Pali, heta yanî ê zerrûn, yo zon ma şuxulnên, tabii ki yo standart viraştiş, ene yanî ilmî yo guro. Ma inkî ena hal yanî ena mintiqê Bîngwelî de yanî ê kitabî mesela ene ba Bîngwelî hên nusên. Zaf zîyad ra îşte Bîngwel, Pali, Xarpîyet, ena mintiqa de yanî yên wendiş. O zon uca wa gera yanî bîyor nuştiş. Inkî ba ez yona tecrube şima ra vajî, mesela inkî Kurdistan Iraq id, Yo zon newe hê vejên, yanî nomeyî Sormancî. Sormancî, yanî Soranî yo, Kurmoncî, muşterek, tabî ki uca Soranî hakim. Ez tahmîn ken, toy ombaz hê wazen o qede yo Zazakî, ama aw Zazakî aw nitepişnun, yanî Zazakî xwu ser yo zon, yanî muşterekê Soranî yo Kurmancî sey muşterekê Zazakî yo Kurmuncî nî ki heta on xebetên, meselan yo ara yo çî, yo dergî vejîyen, mesela Newepel. Ya ma va Zazakî ma nivin Newepel. Zazakî ma vin Pel Newe. Yanî hêvir îsim yon, dima sifet yon. Înke ti ke Newepel nivin yanî, ene, ti biwaz yanî mahîyet zon degîş bikir, o bi hedef yanî sîyasî ya nîya. O en zon Bîngol yo standart yanî, gera ma jî ruwen, kelîmeyêk ma şuxulnen, xeberdayîşêk. Meselan, Tunceya ya zîyadona wextê ma virazên se peynîyê yê on yon, meselan, înson, varon, bizyon, duwaron, on. Ama to înson ewne ke o ne erzên, nişuxulnên veya ena fer nîn fehmkerdiş. Yanî ma xeberdayîş înke ez îta ma bername virazên, wextê ez îta xeber dun, aw hogo mi gueştarî kun. Eger mi fehm nikun, ez yo zon şuxulnen fehm nikun se, yanî faydeyî çin o. O ay ra fesahet iz eno, fesahet çin o, fesahet belaxet, fesahet eno ki ti rewon xeber bid. Yanî min min mekirî o, ci megênî o, yanî sê oka rewon. O belaxet iz eno, aya xeberek ti vun, o vatek ti vun, yanî mezg o muxateb tu di, mezgî di bicemid. Ti beşk yanî o vatê xwu bi yo zona îfade bikirî ki wi o qede bîr rasnayîş, yanî belaxet rasnayîş. Yanî o meram, o waştog ez wazen, o meramig est, o hedefig ez xeberdayîş xwu, yanî mi no re, ez beşk ay birast muxateb xwu, ene ben belaxet. Fesahet iz ene bi yo zona ki rewon ib, yanî akerde ib, yanî sê oka şaye, o, aw zî ben fesahet. Yanî en wird muhîm, yanî fesahet û belaxet yo zon muhîm. Înşallah yavaş yavaş fesahet iz virazen, belaxet iz virazen. En qalon xwu honê bername r xerc kin, çunkî en qal honê mar zaf lazim, bêna êr ena hel qîmet yin çin, la honê behs yid en qal zaf weş. Înşallah. Belê. Tamam. Hocam, ma tu iz teşekkür ken, înşallah en mewzî ma binêna hîra qal kin. Yanî acaba ma Zazakî qal bikin yo Zamancî qal bikin yo Kurmanza ma qal bikin, senî ma qal bik, senî binusi, enîn ma binê ser vindiri. Yanî yo mewzû îstîşare bibo, tê her kes fikir xo vaj, mîyon ra daha rind mesele vecînî. Ez yo ricay mi esta, tu dî ona wextunga hanî ma yo bername kên se, ona, xaseten in bernameyê go binêna ona ma ehemîyet dun ci, ma ona dahîna sînên. In qide mesela hela bîn şima yo bername belli ke, ma va ma enî ser qal kên ya. Wextungo kom umbaz go yen belli bise, xaseten ma ona mesla bar kir, ma vaj îşte filon ona, filon ona, ma her yo yo hêt yi ser bixêbit kî in înson go ma gueştarî kin, raşta wa yo ona bername pir gueştarî kir. Êr îrtîcalî ma omê nişt rue se, bad nîm roj ez zimê ahin çiney mi vîr di bise xwu ra ez ay vun. Ama ez ser xêbtîya se yo di heb dosyey mi het bên, yanî yo xebat bena, yo mutala yi ben, ev vun wext dahîna ben faydelî. Eg benik şima xwu xeletna ven mi da se, ven mi da se wa ona yo dîr roj ra vera xeberê mi bib, ez binê ona zaf sê seyde yin pir nîya, ay ra men ez binê welsê xwu pir ko biyê. Mala Qadir. Seyda. Mala Qadir. Seyda. Qulê şîyerê tim estê peyda bên. Çima ser, estağfirullah. Gayet marên ma binê gueşt iz dek sêda estê têna in ten çîyon nibê. Ez cê çî peyda tim yanî. Înşallah sêda, hurmet, hurmet. Temaşeker ezîz, ma emişî zî yo sohbet virayîşt 2 saet, tam 2 saet bi tamam. Belê. İlhami Çağrı Tekin yo sualî est, ez ca cewab bidî. Merkez, Zazakî merkez vonî, kuzey, çî zime vonî, Merkez Çolîg a de. Merkez Çolîg, Xarpêt, Diyarbekir, merkez de. En mintiqa yanî, çî zî, en verarojî zî en çî yo, Çermik, Siverek o taraf o. Fakat tam ina yo sınır ki nişkên vayîş, filon çizgî ra filon çizgî, çünkü Mala Abdullah, ma merkez id bar ma giron. Belê. O çî zî, ene zime zî, kuzey vun Tirkî, zime het Tuncelî yo, fakat en nome, en nomeg nîyo pa, coğrafî yo nome. Nîye ku esas Zazakî ene merkez ya, enqede yo mane yîz çin ya. Yanî ma ho latîfe kên yanî. Enî ki zonu ser xebtîn, lehçu ser xebtîn, hol zonî. Her lehçe, her lehçe esas, her lehçe rind, her lehçe raşt. Yanî yo lehçe raşt, yo lehçe çot qal ken, enqede ene zon, îlmî zonî de enqede yo çî çin o. Mala Abdullah, ez kî êdî yo tecrube xwu şima r vaj, di roj yo konferansê ma bî îtya. Konferansê tercumanon id. O îlmî yo konferans. Ana fer lehçon ser, meselan, behs ba, mîyerikon va, yanî lehçê Almanya, Almankî, ene Îsvîçre, ene Avusturya, ene Almanya. Yo kelîma va bo. Mesela îfade girotiş, en multecî filan yên la. Alman îtî ene Almanya vun anhören. Aye Avusturya vun vernehmen. Vernehmen Almanya yona mana wa. Aye Îsvîçre ra ma persê şima vun se, va ma vun einvernehmen. Yanî aye yê e bîn nêtepişnun. Lehçe yo heqîqeta esta. Ama tabî ki lehçe wextê yo bînon id, ez yo birey ma Suerek ra yon veya enê Dêrsim ra yên xeberdayîş ken, mi yo tengune mi çin ya. Yanî xeberdayîşin ez pîyor fehm ken, peynî ra heya vernî ez zon hêvun se. Ama tabî normal înson ene miletê ma tunçun belka fehm nêkir. Awizig ina fir îrtîbat wextig virazîyo, xeberdayîş wextig bibse, hot bîna lehçe muhîm zengîne ya. Bu eşma ra yo mîsal vaj. Dewê ma wa verîn, yo dewê ma wa verîn, Guevdere nomeyê Pul. Pul ina ya ez gêrên mane pul çin o. Mi fehm nêkerde. O mi çê nêdî. Bacê ya roja yanî Heqî Çîmenî bîya yo heval ya ombaz çî ra. Ine Dêrsim ra xeber de kelîme pul va yê bi mana yo caw berz. Yo caw binê berz, ina tumsek vun la, ucêr vun. Bacê ez in pul cê yîz ina binê berz no, deme ha nomê xu uca ra girot. Caw berz. Caw binê yanî berz, yanî hetatê binêna ne, de cê yî binêna berz. Bo ena kelîma, mane ena kelîma, mi lehçe Dêrsim ra mena fehm kerd, ena çi mana wa. Lehçe mi, ene mad me ez nişka maneyê peyda bikir. En qede yanî en fayde lehçon iz zaf o. Lehçe wextê bêt pêser, belka mad yo kelîma çin ya, ama ey bîn id esta. Ma eşkên ey kelîmon zaf en qede yo bînon ra kelîmon bîyer ve erzun dahana yanî qayîm kir, dahana zengîn kir, dahana pît kir. Yanî çi, nuştiş id, resmîyet id yo zon, yo lehçe esas gênî o, mesela Tirkî ene Îstanbul girot. Nîye bu ene Tirkîye Îstanbul daha weş a sê ay bîno? Azerîyuz Tirkîyin weş o, Özbekuz weş o. Îstanbul vun geliyorum, geliyor. Diyarbekir vun geliye. Xarpêtij vun. Almanya de mesela ene Hannover esas. Yanî Hannover ew esas yanî. Yo, cêk esas ken yanî. O semed nuştişi de, semed nuştişi de yo anarşî nêbi. Semed ayî yo çîkî. Feqet nêbi o lehço bîn raşt nîyo, ene raşt o, o mana nîyo. Hocam, ma îtya bername xo qefelnên. Ma pêrê temaşekarû teşekkür kên, Ahmet Demir, İlhan Çağlayan, Zaza Mahmud, nomê Gelek est, ez pêro nişken bumar, Hüseyin Akboğa, Hanifi Baba, Deza Sarı, Baki Aydın. Ma pêro nir teşekkür kên. Înşallah. Deza Sarı, Deza Sarı vencil hone bername wa bir Deza Sarı edebiyatîye qayim pît wa bir mar yanî. Emegî zaf o, yanî zaf ercîyayo. En sezon ome, zimiston ome, înşallah ma hefte de yo bername nîyo, yo çend hebîn înşallah ma virazên. Hocam ma şima rê xaseten teşekkür ken. Yanî en bername her ne kadar ez a îtya de çî ken, arz ken, fakat ti, emek tu ziyed ra zaf, ma tu rê zaf teşekkür ken. Gurê tu zaf, fakat ma tu kêk dawet ken, ti yên. Ti epey weqit dun, Homa tu ra razî bi, yanî, zon ma, zon ma û miletê ma wa, ma bêşkenê in zon xwu, eger ma zon xwu muhafize bikir, ma miletê xwu muhafize kerda. Pê in zon, eger ez kirda, pê in zon ez kirda, Zaza wa, pê in zon ez Zaza wa, çinê milet xwu çi qede xwu, yanî, dona şinasnayîş, ama zon wextê bivîn se çîk nimunon. Ay ra eger ma bêşkenê hifz in zonê, muhafize in zonê, yanî yo kerpîçî bi yo kerrab se, yanî ew ma bes yanî. Belê. Bînat yanî. Belê. Peki, temaşekar ezîz, en bername ma vila kene, tavsiye bikene, YouTube kanal ma rê abone bêne, kanal, grubê Facebook ma Murat TV dîz üye bêne, YouTube like biken, like biken, abone bîyen, taqîb biken, vila ken, destek şima, destek en Zazu ma, ma rê zaf lazim. Çunkî çodê ma çin yo, nîye yo dest berz ma çin yo, ma paşt bidî yo bîno, ma en kitabo di, bernamo di, sobîna xebatê Zazakî ser, ma paşt bidî yo bîno, ma gelek guro kên ma ver dîyên înşallah. Ma muhtac yo bînon ê. Ma xwu rê yo bîno war nivêj se, ço war ma nivêjyon, ma bî war ê, war ma ma yê. Homa selametî xeyr bido, şewê şima xeyr bo. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.